Ég býð ykkur velkomin á þennan fundi í bæjarstjórn Mosfellsbæjar 21. ágúst 2019. Það er fundur númer 743 og ég segi fund settan. Ég býð sérstaklega velkomna hér á þennan fund Kristínu Ýri Pálmarsdóttur sem er að setja sinn fyrsta bæjarstjórnarfund. Þetta er fyrsti bæjarstjórnarfundurinn eftir sumarleyfi og fyrir liggja venju fundargerðir margar. Það hefur verið óskað eftir að leita aðeins og taka hér málinn á dagskrá sem heitir kosning í nefndir. Það er erindi frá S-lista og þessi samþykkja það, við tökum það hér inn afbrýðum þetta rétt upp hönd. Það er samþykkt með 9 ákvæðum og það fer hér aftar á dagskrána. Fyrir utan þetta mál sem við vorum samþykkin eru 5 fundargerðir frá ýmsum nefndum. Þær eru boðnar upp til samþykktar. Þetta er atkvæða að venju. Og síðan koma 5 fundargerðir frá bæjarráði Mosfellsbæjar. Þær eru á þessu sinni eingöngu til kynningar, þess vegna eru þær aftar í dagskránni en venjulega. Og síðan koma fleiri fundargerðir til kynningar. Reyndar alla frá Sorpu, 4 talsins, bæði frá eigendafundi og stjórnarfundi. Og þá voru okkur ekkert af vanbúnaði og við hefjumst á handa og ræðum fyrst fundargerð fjölskyldunefndar Mosfellsbæjar sem hélt fund 16. júlí. Þar voru 6 mál á dagskrá og ég gef orðið laust. Anna Sigríður Guðnadóttir er morgun, gjörðu svo vel, Anna Sigríður. Forseti kemur upp máli númer 1, húsnæðisáætlun Mosfellsbæjar og ég var ekkert að dvelja lengi við hana. Ég hef sagt það úr þessum stóli sem ég hef hana að segja en ástæðan fyrir því að hún fer þarna inn til fjölskyldunefndar er vegna þess að ég kom bara tillögu að þetta færi til fjölskyldunefndar þess að mér þurfti skjóta og skökku við að sú nefnd sem að þessi húsnæðisáætlun snertir mjög og má kannski segja meira en aðra nefndir bæjarins skuli ekki hafa fjallað húsnæðisáætlunum þegar hún var í grömm. En syns ég það búið ákveðið þessa húsnæðisáætlun og ekkert meira kannski það að segja eða hvernig hún er unnin. En ég tók eftir því þegar ég var að lesa yfir fundargerð fjölskyldunefndar og tek eftir því að það er þarna bókun, fulltrúi S-lista leggur fram bókun og síðan kemur bókun frá D- og V-lista en á þessum fundi var engin fulltrúi frá V-lista. Og þá fór ég bara að hugsa hvernig virkar svona, ef listi ætlar að leggja fram bókun á fundi, þarf listin ekki að hafa fulltrúa inn á fundinu. Ég myndi að halda þannig lagi í því, þannig að ég get ekki sett inn bókanir frá mér inn á fundi þar sem ég er ekki. Og mig langar, og því ég var bara aftan á þessu, að þá er ég kannski ekki búin að hugsa alveg í botn hvað er þetta að gera, en þetta er ónefnilega skrítið. Þarna er bókun frá D- og V-lista, það er engin V-lista maður í húsi. Við erum nú svo stálheppin að við erum með V-lista mann við þetta borð sem kannski getur tjáð sig eitthvað þetta mál. En ég myndi bara halda að þetta væri bara stjórnsýslulega ólögleg bókun. Myndi ég halda. Þessi bókun á bara að vera frá þeim fulltrúum sem sitja fundinn. Og nú ætlum ég ekkert að leggja mat á það hvort að V-listi hefði kannski verið ósammála þessari bókun, en það verður það bara að saga til næsta bæjar ef það yrði aðskilnaður milli D- og V-lista í nefndum hérna. En mér finnst það bara ekki vera aðalatriði þessa máls, heldur hvernig bara hvað varðar stjórnsýslu málsins. Þannig ég myndi nú gjarnan vilja fá einhver hvað ég að segja, einhverja skoðun V-listans á þessu. Ég ger mér svo sem alveg grein fyrir því að við gerum ekki mikið úr þessu héðan af, en myndi samt líka vilja fá þá minnisblað frá lögmanni bæjarins það hvernig á að standa á bókunum minn á fundum og hvort að það sé ekki nauðsynlegt að þegar er verið að bóka í nafni stjórnmálaflokks að það sé þá allavega fulltrúi þess flokks viðstaddur og sé þá tilbúin að skrifa undir bókunum.
En mér ætti áhugavert að heyra í fulltrúa Vinstri grænna við þetta borð, hvað hann telur þetta. Já, það beitt orðið til mín, þannig að það rétt að ég taki máls. Ég var líka búinn að taka það eftir þessu þegar ég var að skoða þetta. Ég taldi að nú væri þannig að það hefði láðst að setja nafnið inn í fundargerðina. Ég hef því miður ekki beinar upplýsingar. Ég ekki þannig, ég veit það. Ég bara gangur skugum að það var ekki fulltrúi. Ef svo þá er þetta bara réttmæt ábending frá bæjarfulltrúa Önnu Sigríði það að þarna kemur bókun frá lista sem á ekki fulltrúa á viðkomandi fundi. Ég held ekki eins og sem ekkert meira það sagt, en það ágætt að svona lögmaður skoði þetta mál, samsvarandi mál. En meira held ég get ekki sagt að þessu sko. Ég taldi að þetta væri að það var rátt að setja nafn fulltrúa sinn, en svo mun ekki vera þannig að þetta er á rétt ábending frá bæjarfulltrúa Önnu Sigríði. Þarna er verið að ræða fyrsta mál. Eru einhverjir sem vilja ræða það frekar? Er einhver sem að vill ræða einhver önnur mál í þessari fundargerð? Svo virðist ekki vera, þá göngum við til atkvæða. Og þeir sem samþykkja þessa fundargerð fyrir rétt upp hönd, það er 9 hendur á lofti. Þetta var fyrsta fundargerðin og þá koma hér menningar- og nýsköpunarnefnd eins og hún heitir. Á þessu kjörtímabili breyttu nafn og þessum er þetta fundur númer 10. Og ég gef orðið laust Önnu Sigríður. Já, ég ætla nú að óska eftir að víkja fundið afgreiðslu eins liðar sem er já, það er fyrsti liður. Fyrsti liður, já. Já, sem ég er með vanhæfa. Já, ég held að þessi rétt á bara að það verði bókað að bæjarfulltrúi Önnu Sigríður víkur að fundi meðan ég gef þá orðið laust fyrsta málið og við klárum það þá. Það verður sem sagt bókað. Þetta fyrsta mála í þessari fundargerð heitir Listasalur Mosfellsbæjar sýningar 2020 og er einhver sem veit ræða þetta mál, taka til máls um þetta mál. Þarna var verið að úthluta tímum og rými í listasalum okkar góða. Svo virðist ekki, þá held ég að sé rétt að við kjósum þetta mál og klárum það. Þeir sem samþykkja niðurstöðu menningar- og nýsköpunarnefndar í þessu máli eru bennur rétt upp hönd. Það eru 8 hendur á lofti og þá er það bókað. Það er búið að samþykkja fyrsta mál með 8 atkvæðum og þá er rétt að bæjarfulltrúi Önnu Sigríður komið aftur hér til okkar á fundinn. Þetta er fundur sem sagt frá 13. ágúst, það er reyndar 2 fundir í þessari ágætu nefnd, en við skulum halda áfram með mældaskrána fyrir fyrri fundinn. Það er ef einhver vill ræða einhver önnur mál á þessu fundi. Þetta voru reyndar ekki mörg mál, það voru 4 mál og við erum búin að afgreiða 1. Svo virðist ekki vera. Og þá göngum við til atkvæða mál nr. 2, 3 og 4. Þeir sem samþykkja niðurstöðu menningar- og nýsköpunarnefndar í þessum 3 málum eru bennur rétt upp hönd og það er samþykkt með 9 atkvæðum. Sama dag, það er að segja 13. ágúst, hélt menningar- og nýsköpunarnefnd annan fund þar sem var komist að niðurstöðu með listaverðlaun Mosfellsbæjar fyrir 2019. Það ríkir trúnaður þangað til á bæjarhátíðin okkar góðu sem er nú framöndan. Þannig menn ég á sunnudeginum, seinasta degi, þá var þetta allt gert opinbert. Það mun byrja frá 1. september. Þannig að áður en ég
menningarnefnd kom sérst að niðurstöðu og við greiðum atkvæði niðurstöðuna, búið að kynna bæjarfulltrúum hana, en ef einhver vill ræða málið sem slíkt þá tel ég sjálfsagt að gefa orðið laust. Svo virðist ekki vera, þá greiðum atkvæði niðurstöðu menningar- og nýsköpunarnefndar þetta mál. Það var bara eitt mál á dagskrá, 13. ágúst. Það eru reyndar fleiri mál á næsta fundi sem við ræðum hér. Það kemur nú ekki á óvart, það er skipulagsnefnd sem hélt fund 16. ágúst og þar voru 11 mál á dagskrá. Og ég gefa laust. Sveinn Óskar hefur beðið orðið, gjörðu svo Sveinn Óskar. Forseti, fundamenn. Ég kem undir máli númer 6, Helgafellsland umsóknarbreytingu aðalskipulagi. Fljótt á litið erum við að tala tilfæringar í aðalskipulaginu sem að reyna að landnotkun á svæði þarna sem þetta komið á inn á aðalskipulag sem að fara í endurskoðun. Formaður skipulagsnefndar hérna hjá okkur og það er ágætt að innan eftir því að hér á áður hafði verið talsvert mikið vinna í það af hálfu bæjarins að klára skipulag fyrir ákveðin verktaka hérna sem að lá mikið á að fara í gegn. Þá er ég ekki að tala nákvæmlega um þetta heldur annað. Og síðan hefur ekki í raun og veru neitt gerst í því máli. Og þá spyr ég, reiknar formaður með því að þetta eigi í raun og veru að fara lengra mál af þessum toga í ljósi þess að hitt er ekki byrjað. Það svæði sem var áformað að fara á stað núna, að færa af stað núna þessu ári, næsta ári. Og aðeins í ljósi þess sem við sjáum á markaðnum í dag, fréttir af markaðnum, og þá er spurningin vissulega þetta aðalskipulagsmál og langtíma markmið, og þá er spurningin markmiðið ég sá að markmiðið niðurstaða þess að funda var að kynna málið betur. Er möguleikið á að fá stöðukynningu fyrir bæjarstjórn á Helgafellslandinu og bara sýnina að hálfu bæjarins varðandi þróunina bara á markaðnum almennt. Já, Ásgeir Sveinsson, þú er bara orðið, gerð svo vel. Ásgeir, 13 mál. Forseti, bæjarfulltrúar, ég kem undir sama lið, Helgafellsland, breytingar á skipulagi, liður 6. Bæjarfulltrúi M-lista blandar þetta saman 2 málum, ég skal reyna að svara þeim í rauninni báðum. Þarna var á ferðinni ósk landeiganda í Helgafellslandi að breytingu á landnotkun úr óbyggðu svæði í blöndun af útivistarsvæði og íbúasvæði. Eins og fólk veit hér í bæjarstjórn þá í gangi og að fara af stað endurskoðun aðalskipulags fyrir Mosfellsbæ og þegar það gerist þá koma nokkuð margar umsóknir landeiganda héðan og þaðan í bænum breytingar á landnotkun og þetta er einn af þeim og það sem við höfum gert í skipulagsnefnd er það að við höfum undantekningarlaust vísað þessum óskum til endurskoðunar aðalskipulags og ég ætla ekki að fara að segja hvort að það verði nákvæmlega gert með þeim hætti í þessu tilfelli en það kemur á óvart að það verði ekki en það sem við ákvæðum samt sem áður er að þeir óskuðu eftir í erindinu að fá að kynna þetta mál fyrir skipulagsnefnd þannig að við vorum í rauninni bara að fara eftir því sem þeir óskuðu eftir að fá að kynna þetta og í framhaldinu þá verður tekin ákvörðun það að hvernig það verður afgreitt og það kemur þá einfaldlega í ljós hvernig það verður gert.
Varðandi fjórða áfanga sem ég gerir ráð fyrir að Sveinn Óskar hafi verið að vísa í varðandi skipulag hafi ekki komið í gang. Það er hárrétt, það var samþykkt hér með einróma í skipulagsnefnd breyting á deiliskipulagi fyrir fjórða áfanga hér í vor, en það hefur ekki náðst samkomulag og það er verið að þreifa fyrir sig með útreikninga varðandi gatnagerð í því skipulagi og það eru auðvitað bæði hagur bæjarins og eins þá allra að gatnagerðinu auðvitað verður að standa undir sér og vera hagkvæm. Þannig að það mál er á lokaspretti og ég gerir ráð fyrir að það verði klárað núna á allra næstu vikum. Varðandi heildar sýn bæjarins á Helgafellshverfi og hvernig staðan er á markaðnum, þá tel ég nú kannski ekki að það sé sérstök ástæða til þess að kynna það sérstaklega á þessu stigi. Það er að fara í gang líka skipulagsvinna fyrir 5. áfanga Helgafellshverfis og þegar að sú vinna er komin í gang og búið að ákveða skipulag fyrir 5. áfangan og síðan Helgafellstorfuna í áframhaldi, að þá eru við kannski komið með meira kjöt á beinin til þess að fara kannski að rýna betur í þetta, en það er verið að vinna eftir auðvitað aðskipulagi og það er verið að vinna eftir bara þeirri forgangsröð sem er í gangi. Þannig að það er kannski ágætis hugmynd að þegar það er komið lengra að setjast yfir það og rýna það betur. Ég vona að þetta svari spurningunni. Sveinn Óskar, ef við beðum orðið aftur, gjörðu svo vel, Sveinn. Ég þakka síðast ræðumanni, formanni skipulagsnefndar fyrir svarið. Já, skipulagsmál varða fjárhag bæjarins. Ekki aðeins til tekna, til lengtíma, heldur langtíma, heldur líka til kostnaðar, gjalda. Og það er mjög dýrt að halda upp mörgum byggingarsvæðum í gangi á sama tíma fyrir lítið sveitarfélag, eða bæjarfélag. Sem ekki eins og þetta sé í raun og veru borg, heldur þetta er ekki mjög stórt og það er dýrt að halda mörgum byggingarsvæðum í gangi á sama tíma. Það segir þetta jafnframt vegna þess að víða á svæðum í bænum fyrir að koma að viðhalda lögnum og öðru slíku sem er líka í raun og veru kostnaður sem þarf að huga. En þetta mál, já, gott að það er að fara kynning fram væntanlega því ef fulltrúarnir mæta og fá áheyrn. En það verður jafnframt gott á þessum tímapunkti að skipulagsnefnd hugi að því og þá í samræmi við umhverfissviðið að bæjarfulltrúar fái dálítið kynning á stöðunni í ljósi markaðsaðstæður. Við þurfum að fara í aðalskipulagsbreytingar og við þurfum líka að huga í samfellun á því að við séum ekki að bjóða hugsanlega þannig á markaðnum eignir og lóða. Við erum að hafa nægt framboð, en það þarf að vera þannig að sveitarfélagi geti hesthúsað það með góðum hætti og góðum móti. En ég legg áherslu á það að við fáum einhvers konar kynningu á framtíðarsýnina frá hálfu embættismannanna hvað varðar uppbyggingu í Mosfellsbæ og líta til þess að við séum að reyna að hafa, ekki of mikið álag á kerfið. Það hefur verið mjög mikið álag að vera með mjög mörg byggingarsvæði í gangi inn. En ég vildi beina þessu til ykkar og við fáum einhvers konar kynningu. Ef þið fáið kynningu á verkefninu, þá fáum við allan upplýsingar frá ykkur um það. Ásgeir Sigurðsson, 6. mál. Helgafellsland umsókn um breytingu á aðalskipulagi heitir það í fundargerðinni. Gjörðu svo vel, Óskar. Takk fyrir það. Það er, ég átta mig ekki alveg á hvaða kynningu við erum að tala í þessu sambandi. Það er, aðalskipulag í gangi og það er skipulag í gangi fyrir Helgafellshverfi sem er verið að fara eftir. Það liggur fyrir eins og ég sagði áðan að lokadrög að deiliskipulagi fyrir áfanga 4 verður afgreitt núna innan mjög skamms tíma og síðan er það skipulagsvinna fyrir áfanga 5 og Helgafellstorfuna er að fara í gang og er í undirbúningi. Varðandi kynningu á þessari spildu sem að þessi landeigendur upp í Helgafelli er að biðja að fá að kynna fyrir skipulagsnefnd. Það er eitthvað sem að sjálfsögðu bara mun liggja fyrir eftir næsta skipulagsfund undir fundargerð og sú kynning verður sett þar og ef það er ekki nógar upplýsingar sem koma fram þar
Þar mun einnig koma fram hvernig skipulagsnefnd mun afgreiða þessa beiðni sem að hinga til allar beiðnir hafa verið afgreiddar inn í endurskoðun aðalskipulags. En ef að vantar einhverja frekari upplýsingar eftir þá kynningu þá er bara að gera fyrir bæjarfulltrúa Svein Óskar að óska eftir frekari umræðu það mál. Ég held að það verði ekkert nema sjálfsagt. Takk. Já, ég lít á að það er þetta mál sem lokið, það er að segja 7. mál, en við ræðum fundargerð skipulagsnefndar frá 491 frá 16. ágúst og orðið laust. Sveinn Óskar hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, það er 9. liður dagskrá Blikastaðan. Þessa mundir er samkvæmt áætlun meirihlutans sem hefur verið unnið að lengi að mynda hérna einhvers konar kjarna í Mosfellsbæ. Þarna er markmiðið að fara af stað með annan kjarna í Mosfellsbæ. Atvinnu, húsnæðis og þjónustusvæði. Þarna greinilega fer fram kynning á þessu verkefni og það væri gott að heyra aðeins frá formanni nefndarinnar hvað hann telur vera svona áhugaverðast í þessu verkefni sem þarna er fjallað. Ásgeir, gjörðu svo vel. Takk fyrir það. Ég kem undir þessum dagskrárlið sem heitir Blikastaðaland, atvinnusvæði. Fyrir liggur að það var haldin kynning hér í skipulagsnefnd þetta verkefni. Áður hafði verið haldin kynning í bæjarráði varðandi sama verkefni. Hvað mér finnst þetta verkefni, mér finnst þetta mjög spennandi og mjög jákvætt verkefni fyrir Mosfellsbæ. Það sem okkur vantar hér í bæinn eru fleiri lóðir undir atvinnutækifæri. Við þurfum að laða til okkar atvinnufyrirtæki í bæinn okkar. Það eru mikla breytingar að verða á höfuðborgarsvæðinu varðandi atvinnulóðir, sérstaklega þá kannski í Reykjavík, þar sem við erum að tala að Höfðinn og Vogarnir er að breytast úr mestu leyti úr athafnasvæðum og jafnvel iðnaðarsvæðum yfir í húsbyggingar og íbúðasvæði. Þannig að við viljum ekki missa tækifærið sem að felst í þessu að ná til okkar fleiri fínum fyrirtækjum inn í Mosfellsbæ og í dag þá eigum við því miður ekki til lóðir fyrir þessi fyrirtæki. Þannig að það að þetta öfluga fyrirtæki sem að stendur að þessu verkefni skuli hafa áhuga að setja þetta af stað. Það er verið að vinna núna eftir vissri svona, við getum sagt svona skipulagslýsingu eða svona, já, og sú vinna er að hefjast. Þetta er auðvitað eitthvað sem tekur langa tíma, þetta verður áfangaskipt. Við erum að horfa til næstu 20 ára, jafnvel meira. Þannig að ég held að þetta sé mjög jákvætt fyrir bæinn. Þetta liggur mjög vel í höfuðborgarsvæðinu og við erum að átta okkur á því að fyrir liggur að það verður uppbygging á Blikastaðalandinu á næstu árum og áratugum, þar sem við verðum að tala mjög mikinn fjölda af nýjum íbúðum. Þannig að við þurfum ekki að hafa áhyggjur af því að þarna sé verið að búa til einhvern nýjan kjarna. Þarna er gert ráð fyrir þessum frumdrögum að sé lítill verslunarkjarni en mestmegnis verði þetta fyrirtæki þá í alls konar starfaflokkum og þetta á að vera mjög flott og nýtískulegt og öflugt svæði fyrir atvinnulíf þar sem að verður horft til umhverfisins að tengja þetta bæði í fjallinu og fjörunu og horft mikið til umhverfisþáttana vegna þess að þetta er auðvitað bæði nálægt laxveiða og fleiri náttúruperlum sem þarf að taka tillit til. En í heildina séð þá held ég að þetta sé mjög jákvætt fyrir Mosfellsbæ. Takk fyrir. Já, Stefán Ómar hefur beðið þetta orðið. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Takk fyrir það. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, ég kem upp undir þessum 9. liði líka og
og svona bara rétt til að halda því til haga að þá byrjar þetta mál náttúrulega með erindi og samskiptum við bæjarráð og bæjarráð afgreiddi sem sagt viljayfirlýsingu við þetta ágæta fyrirtæki og allt gott það að segja. Síðan bara að taka við næsta þrep í ferlinu, það er að þeir snúa sér eðlilega til skipulagsnefndar og viðra þær hugmyndir sem þeir hafa og ég held að það sé bara alveg réttur verkgangur. Ég tek alveg undir sko með bæjarfulltrúunum að við þurfum auðvitað svona kannski að gæta okkar að við ekki með of mikið undir í einu og dreif ekki of mikið kröftunum. En í þessu tiltekna tilviki þarna, syðst í bæjarmörkunum, að þá þetta svona tiltölulega afmarkað og við svo sem við vitum það ekki ennþá, þá eftir að koma í ljós hvernig verður staðið að framkvæmdum. Og hvert að þetta stóra fyrirtæki sem á þetta land, hvert að það sem sagt mun hafa það með hendi með einhverjum hætti. Einhvern veginn finnst mér það liggja þannig að það verði með þeim hætti og þá kannski verður þetta svona tiltölulega sjálfbært og íþyngir ekki stjórnsýslunni hérna mjög mikið en auðvitað það skipulagsnefndin að hafa náttúrulega síðasta orðið og afgreiða einhvers konar skipulag sem á þá að vinna eftir. Og Ásgeir formaður skipulagsnefndar fór ágætlega svona yfir það kom þarna fram í kynningunni að svona skeinúturinn mikill metnaður fyrir þessu verkefni og ég efast ekkert það að þetta kraftmikla fyrirtæki ef það fer á stað þá mun það örugglega gera þetta myndarskap. En enga síður þá þarf að huga að öllum þáttum. Það sem sko ég hjó eftir því og einmitt sagði það hérna á skipulagsnefndarfundinum að ég hjó eftir því að það væri gert ráð fyrir því í viljayfirlýsingunni að það sé svona stofnaður samstarfshópur verkefnið og ég innti fulltrúa fyrirtækisins eftir því hvernig það væri, þeir virtust vita lítið það. Þannig að ég legg bara áherslu á það. Þetta er stórt verkefni og ég held að við höfum einmitt að virkja þennan samráðshóp. Það liggur auðvitað í augum uppi að það þarf ekki að geta þessi viljayfirlýsingu að embættismenn auðvitað koma að því og vinna á móti umsækjendum hverju sinni. En ég skildi þetta meira og skil þetta þannig að þessi viðræðuhópur, að samstarfshópur, sé raunverulegur samstarfshópur svona þvert á pólitíkina gagnvart þessu fyrirtæki. En við skulum sjá bara hvernig því reiðir. En mér fannst þetta spennandi að sjá þessa hugmynd og er svona, já, tek því bara fagnandi. Ég held að við höfum að vinna þetta bara vel og kyrfilega, sjá hvað kemur út í því og svo bara getum við haft á því skoðun hvert og eitt þegar þetta er komið lengra og komið raunverulega ákvörðunarstig. Takk fyrir forseti. Sveinn Óskar, 9. mál. Hvert vel. Forseti, já, ég vil þakka formanni skipulagsnefndar fyrir hans útlistun á málinu. Það er gott að fá innsýn úr nefndinni þó að við séum vissulega með fulltrúa þar að þá er þetta fest að fá þetta svona fram á bæjarstjórnarfundum. Það sem ég kannski var að huga í þessu, þetta er náttúrulega byrjunarstigi, að það eru öflugir aðilar þarna og þetta er áhugavert verkefni, það er ekkert launungarmál. Það sem ég hafði aðalega huga á í tengslu við þetta að þar sem að sko landið er kannski ekki, þetta ekki segja að það sé afskekkt en það er svona í jaðri bæjarmarkaðanna og svo er Blikastaðalandið þarna á milli þar sem að ég hafði aðalega huga á sko það er þessi sýn á blanda saman sko að komast þarna á milli í lengri tíma. Þarna er vegur sem að þarf að opna á milli svæða inn í Mosfellsbæ. Annars er verið að fara Vesturlandsveg og þessar hugmyndar sem að náttúrulega verður einhvers staðar á seinni stigum útfærðar. Að mér finnst skipta máli að eins og ég nefndi hérna áðan að við erum með svo mörg byggingarsvæði á mörgum stöðum og við erum með starfsmenn sem er undir miklu álagi. Og það er ástæða fyrir ég get þessa. Það er vegna þess að ég veit að það er mikið álag á þessum starfsmenn. Og hérna ég get bara nefnt sem dæmi að á meðan þessi nýja uppbygging er í gangi að þá er annað ekki eins skoðað. Ég dæmi þetta, lagnir í götunni hjá mér. Það er sprungu í
í sumar. Og það kom, ég veit ekki hvað, heitt vatn upp úr, sko. Og þetta eyðilagði nettengingar í húsið eða leiðslur í húsið og svo framvegis. Við þurfum að huga líka að þessum svæðum. Það sem sé viðhaldi af því sem fyrir er. Og sjálfsagt að byggja upp. Þetta eru frábær fyrirtæki, frábær arkitektastofa og annars slíkt. En mér finnst skipta máli að við metum álagið á starfsmenn bæjarins í ljósi þess og líka bara á okkar kerfi hérna, hvað við ætlum við stefnum okkar að hafa mörg byggingarsvæði í gangi á hverjum tíma. Og svo er þetta náttúrulega samkeppni innbyrðis milli svæði, verslun. Það líka að huga að því. Og svo framvegis. Verða einhverja kvaðir á svæðinu? Það er að spyrja því. Ég veit til þess að þegar það var byggt í Spönginni þá reyrðu Hagar inn með Samfylkingunni eða allavega R-listanum, man ekki hvort það var. Þegar Ingibjörg Sólrún var, það var nefnilega R-listinn. Kvaðir inn það að mætti ekki vera verslunarhúsnæði í næsta nágrenni. Verða slíka kvaðir eða við þurfum að fá þetta allt upp á borðið og allar hugmyndir hvort að stefna þeirra sem eru þá með landi hliðin á sé hugsanlega hægt að koma samhliða inn til þess að sé einhver samtaka máttur í umhverfislegri uppbyggingu og það sé ekki jaðar sem byggist upp með fullu virðingu fyrir þeim fyrirtækjum sem það eru. Við erum all vitum það að það er mikilvægt að hvetja aðra til að koma í bæinn og byggja upp. Það er alveg sjálfsagt. Við þurfum að skoða okkar innviði og álag. Og þess vegna minnist ég á þetta og sjálfsagt að hvetja til þess að fyrirtæki komi hérna inn, en við höfum líka hugsað á þetta heildarmyndina. Það er nú það sem ég vildi benda á og leggja áherslu á. Já, en Valdimar, hvað er næstur? Gjörðu svo vel, Valdimar. Ég kem upp undir sama máli og byrja á að bjóða nýjan bæjarfulltrúa velkominn á sín fyrsta fund, Kristín Ýr. Já, hér hefur við rætt um skipulagsmál og skipulagsmál við Blikastaðalandi sem núna er í eigu Reita og hafa hugað því að deiliskipuleggja svæðið í samvinnu við Mosfellsbæ. Ég held að umræðan það að þarna myndist einhver kjarni, verslunarkjarni sem vissulega getur orðið raunin En ég held að miðbærinn sjálfur í Mosfellsbæ, hann er hér og það er miklu meiri kúnst að mynda miðbæ heldur en það að setja einhverja verslanir. Miðbærinn byggir náttúrulega á fólki og fjölbreyttri starfsemi sem þar er, þannig að ég held að það verði ekki beint samkeppni við hann, frekar en annað. En mér langar að nefna eitt af því að ég tók eftir því að formaður skipulagsráðs, hann nefndi hérna áðan að það stæði til að byggja á Blikastaðalandinu og öll vitum við það hljóta að vera áform það að byggja á Blikastaðalandinu. Það er að segja á öðru landi heldur en þarna sem að Reitir eiga, sem er næst Reykjavíkurborg. Og ég er svona þeirrar skoðunar að það ætti að vera í forgangi, að reyna að hefja skipulagsvinnu þar og að það verði næsti áfangi og eftir að Helgafellslandi verði sett á bið, frekari áform þar og það verði einblítt á Blikastaðalandi eftir áfanga 5 í Helgafellslandi. Þess vegna langar mig að beina því til formanns skipulagsnefndar hvort að hann hafi einhverjar frekari upplýsingar við eiganda á Blikastaðalandinu það hvort að það stæði til og hvernig það, hvort að það væri komin einhver dagsetning á það eða ártal á það, hvenær var þetta að vinna við deiliskipulag á Blikastaðalandi. Ásgeir, gjörðu svo vel. Takk fyrir það. Það er sama mál, 9. mál, Blikastaðaland, athafnasvæði. Fyrst ef ég fær aðeins að svara bæjarfulltrúa Sveini Óskari varðandi hvað við erum með mikið umleikis. Auðvitað þurfum við að passa upp á okkar fólk og okkar embættismenn. En það er nú þannig að við erum ekki með mikið af
svæðum í uppbyggingu. Við erum að byggja núna upp í Helgafelli og þar hafa einmitt orðið tafir á eins og 4. áfanga og sem að vonandi sé nú fyrir endan á núna. Þannig að það nú kannski ekki mjög mikið í gangi. Það að klára sérna miðbæri núna sem að verður vonandi mikið lyftistöng og lítur út fyrir að verða glæsileg viðbót við Mosfellsbæ. Varðandi það að það springi lagnir, að þá getum við ekki hætt að byggja upp í Mosfellsbæ því að það sé möguleika að það springa lagnir hér og þar í götunum. Það eru að sjálfsögðu, eins og var kynnt fyrir okkur í vetur, áætlun í gangi varðandi endurnýjun lagna í bænum og ég geri nú ráð fyrir því að það hefur verið brugðist hratt og vel við þessari viðgerð, þessari bilun sem var þarna í götunni hjá bæjarfulltrúanum og það hefur verið gert við það. Þannig að þetta kannski nú ekki alveg sömu þá embættismennir ef við erum að hafa ágjörð af þeim. Þetta ekki sömu embættismennir sem að sinna því að skipuleggja hér uppbyggingu á nýjum svæðum eða þá að standa í viðgerðum á lögnum. Þannig að það kannski, við erum ekki miklar ágjörð af því myndi ég halda. En að mínu mati erum við einmitt ekki með of mikið af svæðum í uppbyggingu í Mosfellsbæ og það er samt ágætis punktur að við þurfum að halda utan um þetta og við þurfum að vanda okkur og við þurfum að gera þetta vel. Og ég tel að svo sé gert í Mosfellsbæ. Varðandi það sem að bæjarfulltrúi Valdimar Birgisson spyr varðandi Blikastaðalandið, altså íbúasvæði þar, að það ekki komnar niðurstöður í viðræður við eiganda landsins þar en þær eru þó á einhverju örlítilli hreyfingu þar sem að verða að þreifa sig áfram með það mál og ég ger nú svona ráð fyrir því að það muni skýrast núna í vetur hvaða stefnu það taki en þegar við erum að horfa á stærðarhlutvöllin í því samhengi að með við núverandi skipulag og það verður óskeftir að það verði ennþá frekar aukið með tilliti til borgarlínu og svo framvegis. Þar erum við að horfa til áratuga uppbyggingar. Þannig að hvenær skipulagi á því svæði, hvenær það fyrir í gang og hvenær því lýkur, ég því miður ekki upplýsingar um það. En að fara að stoppa upp í Helgafelli eins og Valdimar bendir á og fara að hingra með það og fara að einbeita sér af Blikastaðalandi, það myndi ég telja mjög óráðlegt vegna þess að við erum til dæmis á fullu hér í byggingu á skóla sem að kostar okkur sennilega eitthvað í kringum 4,5 milljarð fyrir hverju staðið og ég ætla nú að vona að við klárum hverfið og reynum að fylla þann skóla ef við erum ekki að hætta við hálfbyggt hverfi upp í Helgafelli til þess að fara að einbeita okkur að Blikastaðalandinu. Og svo erum við líka að horfa á það að uppbygging á hverfunum í höndum alveg sitt hvora aðilana og eins og við erum að tala um til dæmis reitir niður á athafnasvæðinu, þetta fyrir neðan Korpúlfsstaðaveg, að það eitthvað verkefni sem að ég sé ekki fyrir mér að komi mjög mikið inn á borð Mosfellsbæjar, annað en það að sjálfsögðu höfum við allt skipulagsvald í því máli og það sem Sveinn Óskar tala um að verða einhverja kvaðir og annað slíkt, það verða bara að setja þetta kvaðir sem að við viljum setja. Við höfum skipulagsvald. Þannig en við erum komið svo langt fram úr okkur með þetta. Það sem við eina verið að gera núna, það er að vinna eftir einhverju viljayfirlýsingu og þetta ekki komið lengra. En ég get samt sagt ykkur það að reitir munu hafa auðvitað í samráði við Mosfellsbæ fullt samráð við eigendur Blikastaðalandsins varðandi tengingar inn í hitt svæðið í gegnum Korpúlfsstaðaveg. Þannig að það liggur fyrir að það þarf að vera fullt samráð þar og líka við Reykjavíkurborg þar sem að nú stendur Korputorg og annað slíkt á að koma tenging til dæmis frá eins og kringum í Egilshöllina og þar inn í til dæmis þetta athafnasvæði og svo framvegis. Þetta framtíðarmúsík sem við erum ekkert farin þetta bara ekki komið tíma á að ræða þetta. Þannig að viljayfirlýsingin stendur, mjög spennandi dæmi og ég held að við ætlum að fagna því og síðan tökum við þetta skref fyrir skref og allar upplýsingar auðvitað berast bæði inn í bæjarráð og í bæjarstjórn og skipulagsnefnd mun halda mjög þétt þetta mál vegna þess að við ætlum að gera þetta vel. Takk fyrir. Valdimar, gjörðu svo vel. 9. mál. Já, ég þakka bæjarfulltrúa fyrir svarið. Ég var náttúrulega sjálfsögðu ekki að meina það að þetta hætta við byggingar eða hálfklára byggingar eða hálfklára svæði. Heldur var ég að meina það að áherslan ætti að liggja í framtíðinni á það að byggja á Blikastaðalandi. Eins og bæjarfulltrúi nefndi að þá
væntanlega almenningssamgöngur ættu að vera mjög greiðar þar. Þetta liggur nær höfuðborgarsvæðinu og ákjósanlegt byggingarland og það að eitthvað eigendur landsins ættu ekki að stoppa frekari uppbyggingu þar, eins og mig grunar að það sé. Þannig að ég vona að það gangi vel að semja við eigendur landsins og þetta fara að skýrast hvenær uppbygging þar fara að hefjast. Það var nú það sem ég átti við og ég tek undir það að þetta er spennandi verkefni sem við stöndum fyrir. Við erum með landsvæði hérna sem munum byggjast upp í náinni framtíð og það er mjög spennandi að takast á við það. Og jafnframt ætla ég að taka undir það sem Sveinn sagði, Sveinn Óskar sagði, bæjarfulltrúi Sveinn Óskar, að við þurfum líka að huga því að það sem að halda því við sem er og við höfum séð áætlun þar að lútandi og það gangi vel. Ég finnst að það er ekki miklu ágjörð því að starfsmenn hérna verði ofhlaðnir. Þeir munu tekist ágætlega að sinna verkefni sem hingað til. Takk. Já. Umræðin er lokið þetta mál, þetta var númer 9 og við erum ennþá laust hérna hinn, númer 6 og númer 9, Sveinn Óskar, þú erum við, gjör svo vel. Formaður skipulagsnefndar sagði að það var ekki tímabært að ræða þetta, en þetta var samt að strækta skipulagsnefndarfundi síðast. Ég held að sína allt til að spjalla þetta og hafa það bara eins og það hægt er. Og ég veit að formaður skipulagsnefndar er á það. Nú, 10. liður, Gerpslustræti, torg. Ég held að væri bara í Reykjavík sem væri verið að vinna þrengingum. Ég sé að þarna hefur reynt að opna einhverja greiða leið fyrir strætó í kringum torg. Þetta er unnið að Eplu og hér er kynning sem liggur fyrir fundinum sem var kynnt og rætt á fundi skipulagsnefndar. Og þarna sér maður á glæru, bara svona til upplýsingar fyrir fundamenn og aðra, þá sér maður á glæru númer 8 að hægra megin á því sem má sjá að þetta er við jaðar á því verkefni sem ég ræddi aðeins áðan og við ræddum 4. áfanga. Og ég bara spyr, þarna erum við að fjölga stæðum sem er til besta mál. Ég er nú mjög hrifinn á bílastæðum og meðan við þurfum að nota bílana og vitum að þeir eru til og nauðsynlegir. Ég ætla nú bara að leyfa mér að spyrja hvenær má reikna með að íbúar í Helgavíkurlandi sjáu þessa framkvæmd verða veruleika. Og er þetta bara komið á að vera að klára þetta og mun þetta klárast næsta sumar eða fyrr? Já, þetta er 10. mál. Beint spurningu til formanns skipulagsnefndar, Ásgeir Björnsvöld. Þetta heitir torg í Gerpslustræti, breyting á deiliskipulagi. Já, torg í Gerpslustræti, breyting á deiliskipulagi. Ástæðan fyrir því að þetta var gerð breyting á þessu deiliskipulagi var svo að þarna þurfti að í fyrsta lagi huga að umferðaröryggi. Þarna var of þröngt fyrir stóra bíla til þess að komast leiðar sinnar og þar með slökkviliðsbíla og annað slíkt. Og þarna var farið í að fá Eplu á sínum tíma til þess að vinna þessa vinnu og það voru gerð breytingar á bílastæðum og annað slíkt. Þetta var samþykkt í skipulagsnefnd núna bara fyrir, ef ég man rétt, hálfa mánuði, nei, sannlega var það fyrir sumarfrí. Og þetta er nú bara spurning hvenær verður hægt að fara í þetta. Það var stefnt að því að gera það núna í haust og nú fyrir þetta bara eftir tíðarfarið og öðru hvort það er næst. Það þarf eftir að samþykkja þetta líka í endanlega, ef ég man rétt, Stefán Ómar, það er ekki samþykkja þetta í skipulagsdómnum eða? Nei. Við erum ekki búin að samþykkja deiliskipulagið, þetta er bara kynning á. Jú, við erum búin að samþykkja, kynningi kom eftir á. En nei, ef ég man rétt, það var búið að afgreiða málið, það er bara núna verið bara farið í þetta sem allra fyrst í að fara í þessa framkvæmdir. Stefán Ómar hefur beðið orðið þarna 10. mál. Hversu verður? Forseti ágæti bæjarfulltrúar, ég ætla ekkert að taka til máls undir þessum lið, ég ætla að láta hann bara fljóta framhjá.
En fyrst að hann er komið hérna til umræðu þá ætla ég nú aðeins að blanda mér í þetta. Það þekkja væntanlega flestir mína afstöðu. Ég var spörull þetta, ekki að því að ég væri neitt á móti torginu eða einhverju slíku. Ég hef lagt á það áherslu og mun leggja á það áherslu að þegar við gerum eitthvað að þá sé það ígrundað og við séum með klár rök fyrir málinu. Og þess vegna var ég svona að spurja hérna og ég lagði reyndar til þegar þetta var afgreitt þarna 29. maí minni með eitthvað slis að því þá frestað meðan við værum að finna þau gögn sem lægja baki því það fylgdi þessu ekkert nema bara einhver útskýring á uppdrættinum að þetta væri gert fyrir stóra bíla. Og nú svo kom þessi indælis kona á fund skipulagsnefndar, síðasta fund og hérna hljóp svona aðeins yfir þetta og skildi eftir þessar glærur sem að vitnað var í hérna áðan. Og þá það sem sagt rútubíll sem til umræðu frá 2017 og svo kemur viðbót við þetta 2018 og þá komin einhver malaflutningabíll eða með minnir það sé orðað þannig. En málið bara það að skólarútan keyrir ekkert þarna. Hún ekkert að keyra eins og sýndir þarna. Það svo aftur annað mál. En gott og vel með það. Það sem ég bara lagt áherslu á og sagði hérna daginn í umræðu í skipulagsnefndinni að þegar við erum að kynna svona breytingar og það liggja fyrir svona úttektir umferðarsérfræðinga eða einhver annara sérfræðinga sem benda okkur á að við þurfum endilega að gera bragarbót vegna þess að þá eigi þær upplýsingar að fara samtímis með kynningunni, grenndarkynningu eða deiliskipulagskynningu eða hvað sem hún heitir. Þannig að borgararnir sem að lesa þetta hérna úti og hafa hagsmuna að gæta að þeir fái þá þetta með vegna þess að það kynni og já, bara kann að hafa áhrif á hérna afstöðu þeirra. Ef þeir sjá ekki neitt, bara breyta, þá kannski bara fara þeir í mínus og leggjast gegn þessu og senda henni alls konar hérna, ábendingar nei og eitthvað svona. En ef þeir hefðu raunveruleg gögn, að þá kannski myndu segja, ok, þetta skynsamlegt og ég ger ekki athugasemd við þetta. En hérna, það var einmitt í umræðunni eins og hérna háttvirtur bæjarfulltrúi hérna Ásgeir Sveinsson nefndi hérna áðan. Hann nefndi orðið slökkviliðsbíl, en það ekkert neitt slökkviliðsbíl. Það bara rútuna, 15 metra og svo malaflutningabílinn, þú veist. En burtséð frá því, ég ætla ekki að anskota þessu neitt lengur, þetta afgreitt og búið og bíður núna bara framkvæmdar og gott mál það. En ég bara hvet til þess að þegar við förum í næsta verkefni og ætlum að breyta einhverju, að þá sé það hérna, ígrundað, öll gögn fylgi með og svo framvegis. Og ég hef sagt það og þið ábyggilega lásuð það eftir mig daginn. Ég segi ef það á að fara í deiliskipulagsbreytingar að þá eiga þær að vera til ágóða fyrir samfélagið alveg að minnstakosti til jafns við þann sem biður breytinguna. Takk fyrir. Já, það Sveinn Óskar næsta mann til ská. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, það margt skilt skegginu og höggunni þarna í þessu. Það skeggið skilt höggunni. Þarna vil ég með leyfi forseta aðeins ympra á 7. dagskrárlið sem við fórum yfir á það. Þar sem það var óskað eftir að hluti af Helganeslandinu færi inn á aðalskipulag. Og með leyfi forseta vil ég vísa í aðra blaðsíðu sem fylgir með þeim gögnum. Þar segir helstu rök fyrir breytingum á aðalskipulagi og þá vísa ég liðinn tenging byggðar á milli Helgafellshverfis og Reykjavíkur. Þessi rök þess sem að biðja þetta að það tengist þarna langþráð tenging til að opna aðra leið úr og í Helgafellshverfi. Tökum nú aftur þann leið sem við erum að fjalla um, þetta hringtorg. Það ekkert annað að fara með mölina og grúsina en þetta hringtorg. Og það sem sá sem hér stendur nú með prófa trailer, þá skil ég myndin út frá því.
Og það er bara einfaldlega það að það er ein leið út úr bænum með alla grúsin. Og svo er annar aðili að sækja samkvæmt 7. dagskrárlið þessara fundar, 8. og heldur þeirri gulrót að bænum að hann verði að fá sitt samþykkt líka, annars opnast ekki önnur leiðin í Helgafeldsskóla. Þetta er svona, ég les þetta svona. Þetta er náttúrulega sjálfsagt mál að skoða allt saman, en eftir stendur að það væri mjög gott að vita það, ok, við erum hérna hringtorg að hvort að, já, það væntanlega á þetta að þola þennan burð af grjóti og öðru slíku umhverfið, að huga að umhverfismálum og öryggismálum í hverfinu í ljósi þess þegar þessi svæði byggjast upp. Og við getum ekki, ég get ekki verið annað en jákvæður gagnvart verkefninu. Þetta þarf að gera eitthvað þetta. En við vitum það að í ljósi þessara framkvæmda er nauðsynlegt að reyna að finna aðra leið út úr hverfinu og í hverfið. Eða finna einhverja ráðstafanir, einhverja öryggisráðstafan í þeir aðra. En það verður ágætt að fá kannski sín formannsins enn og aftur. Ég er nú kannski búinn að vera að tæma bikar hans núna. Nóg eftir. Í því að sjá hans mynd líka í þessu. Þú veist, í raun og veru, hvað stendur á bæinn varðandi þetta? Óskar, gjörðu svo vel. Við vorum í 9. lið, 10. 10. lið, sem heitir Torg Gerpustræti, deiliskipulagsbreyting. Svo vippaði Sveinn Óskar sér yfir í 7. mál aftur sem var Helgafells umsókn Helgafells bænda breyting á aðalskipulagi. Fyrst vil ég segja varðandi það sem Stefán Ómar talaði að það er hárrétt að þegar við erum að gera deiliskipulagsbreytingu þá á það að vera til hagsbóta fyrir báða aðila og í þessu tilfelli er það þannig vegna þess að við þurfum að koma þessari umferð þessa götu. Það er hægt að fara fyrir neðan líka en það kannski er þannig að menn vil ekki endilega fá hérna þessa og þessa umferð framhjá sinni götu eftir hvað menn eru staddir í skoðunum sínum á því. En það vilja væntanlega allir að til dæmis eins og slökkviliðsbílar, þó að það sé ekki sérstaklega getið það skýrsluna, þeir komist ef það kveiknar í. Ég gerir ráð fyrir að allir vilji gera það. Og ef að skólabílinn er ekki að keyra þarna í dag, þá viljum við sjálfsagt að skólabílinn geti keyrt þarna ef það verður eitthvað til þess að hann geti ekki keyrt á rútínu sem hann er að keyra venjulega. Og það er líka athyglisvert við þetta að það er verið að fjölga hérna verulega bílastæðum við þetta torg frá því það sem var í eldra deiliskipulagi og ég tel nú miðað við þann hörgul sem er á bílastæðum í Helgafellskverfinu og þá sé það mjög til bóta. Við vorum í mjög góðu sambandi við fulltrúa og höfum verið við fulltrúa þessa blokkar hérna sem stendur þarna næst þessu torgi og höfum verið að reyna að halda þeim vel upplýstum um málið og það er svona skipta skoðanir þetta eins og gerist og gengur en ég tel að hagsmunir hafi verið fyrir báða aðila þessu að breytt svona og við þurftum einfaldlega að gera vegna þess að umferð þarf að eiga að greiða leið þarna eins og bara alls staðar annars staðar í Mosfellsbæ. Síðan þegar ég kem að því sem hann var að spyrja hann Sveinn Óskar, bæjarfulltrúi varðandi að það þurfi að koma önnur leið út úr Helgafellskverfinu og það sé á einhvern hátt tengt þessari umsókn Helgafells landeigenda varðandi fleka fyrir innan frá 4. og 5. áfanga, þá er það allsendis ótengt mál vegna þess að á aðalskipulagi Mosfellsbæjar er tenging sem kemur hérna niður á Reykjaveginn og hún mun koma í áframhaldandi uppbyggingu á þessu hverfi. Þannig að það hefur ekkert með það að gera hvort að Helgafellsbændur fá samþykkt að breyta sínu óbyggða landi yfir í útvegarsvæði og íbúðasvæði. Þannig að það er aldeilis ótengt. Og þessi vegur hann kemur núna í áföngum þegar 4. og 5. áfangi kemur og vonandi sem fyrst alla leið, en hann kostar alveg svakalega marga peninga og við þurfum að reyna að safna í púkið
til þess að eiga fyrir honum. En varðandi umferðina út úr Helgafellskverfinu þá vil ég segja það að það er í gangi, það eru 2 leiðir í gangi núna. Það er búið að laga leiðina yfir Ásana, hún er reyndar ekki malbikuð, en hún er auðvitað mjög vel fær og fínn vegur og hægt að nota hana bæði venjulega og eins að það myndi koma eitthvað fyrir. En það sem við höfum áhuga að gera og munum nátt að gera núna bara mjög fljótlega þegar svona annatíminn fer í gangi með skólunum, við ætlum að láta mæla, bara umferðarmæla, umferðina úr og í Helgafellskverfi á álagstímum til þess að við getum bara tekið samræðuna við íbúanum það hvert er álagið í dag og okkar umferðarsérfræðingar segja okkur að jafnvel þó að þessi tenging kæmi ekki austur úr hverfinu sem hún mun gera, þá myndi þetta eiga ráða við umferðina sem er í hverfinu miðað við þann fjölda sem er áætlaður í hverfið. En það ég ítreka það að það er ekki sú staða. Það verða 3 leiðir úr hverfinu, það verður þessi núverandi tenging, það verður tengingin yfir Ásana og það verður þessi tenging austara sem kemur niður á Reykjaveginn og svo eftir nýjum Kóngsvegi. Þannig að það hefur ekkert með Helgafells áform eða þeirra beinum uppbygginga að gera. Takk fyrir. Ég lít á að málum 10, Dórutíu Gerpustætti, það sé fullrætt. En það voru fleiri ef fulltrúar vilja ræða ykkur önnur mál. Þessi 3 sem við höfum rætt. Í fundargerð skipulagsnefndar frá 16. ágúst. Svo virðist ekki vera og þá göngum við til atkvæða og gildir bæjarfulltrúar. Þeir sem samþykkja þessa fundargerð eins og við ætlum að ákveða með sér við bennum rétt upp hönd. Það er 9 atkvæði. Þetta var skipulagsnefnd og þá kemur síðasta nefndin. Það er að segja umhverfisnefnd sem hélt fund nr. 202 15. ágúst síðastliðinn. Eina mál á dagskrá á þeim fundi var umhverfisviðurkenningar Mosfellsbæjar fyrir árið 2019. Nefndin komst að ákveðinni niðurstöðu sem að hefur verið kynnt bæjarfulltrúum og er nú reyndar trúnaðarmál þangað til að viðurkenningarnar verða afhentar 1. september á bæjarhátíðinni. En við göngum þá, ef enginn vill taka til máls málið svona út af fyrir sig, þá erum við bara tilbúin í atkvæðagreiðslu og þeir sem að samþykkja niðurstöðu umhverfisnefndar Mosfellsbæjar frá 15. ágúst er bara rétt upp hönd. Niðurstaðan er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá er rétt að taka næst fyrir mál sem var tekið inn með afbrigðum, kosningi nefndir og ráð. Það er erindi frá S-lista, breyting í íþrótta- og tómstundunefnd hjá þeirra fulltrúum. Aðalsigurður, þú vilt taka til máls, gjörðu svo vel. Já, forseti, ég óska eftir að vera kosið á ný fulltrúi Samfylkingar í íþrótta- og tómstundunefnd og aðalfulltrúi verði Randís Ásrún Snæfríðardóttir í stað Gerðar Pálsdóttur og varafulltrúi verði Gerður Pálsdóttir í stað Ólafs Inga Óskarssonar. Nú, ef það athugasemdir eru hér, ég veit ekki hvort við þurfum að greiða eitthvað atkvæði með þetta. Nei. Bara bjóðum bara þetta fólk velkomið til starfa. Þetta var málið sem við tókum inn. Upphæði fundar. Þá eru hér tímamót í fundinni hjá okkur að því leyti til að við förum núna í fundargerðir til kynningar. Og það eru nú hvorki fleiri en 5 fundargerðir frá bæjarráði sem fundaði hér í sumarleyfi bæjarstjórnar. Fyrsti fundurinn var 27. júní og sá síðasti var 15. ágúst. Við förum yfir allar þessar fundargerðir í tímaröð og tökum fyrst fyrir fundargerð frá 27. júní. Það fundur nr. 1404 í bæjarráði Mosfellsbæjar. Það voru 5 mál á dagskrá. Ég gef orðið laust. Nú það kveður sig undir hljóðs þar. Þá er umræðu lokið og þessi fundargerð er lögð fram. Viku síðar,
var haldinn fundur í bæjarráði Mosfellsbæjar 4. júlí, fundur númer 1405 og þar voru 4 mál á dagskrá og ég gef orðið laust þar. Sveinn Óskar hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Ég kem hérna undir lið nr. 3, nöfn íþróttamannvirkja í Varmá, að Varmá. Þarna kemur fram bókun frá fulltrúa VG bæjarráði. Með leyfi forseta ég má lesa bókun VG. Gjörðu svo vel. Áheyrnar fulltrúi VG í bæjarráði telur það ekki góða þróun ef styrktarsamningur milli aftureflingar og einkafyrirtækja leiðir til nafnabreytinga á skóla- og íþróttamannvirkjum á Varmá sem eru alfarið í eigu Mosfellsbæjar. Og síðan segir bæjarráð samþykkir með 3 atkvæðum að fela bæjarstjóra að ræða við fulltrúa aftureflingar og fyrirkomulag merkinga á íþróttamannvirkjum og niðurstaðan verði kynnt bæjarráði. Við bíðum sjálfsagt eftir þessu. Með leyfi forseta langar mig aðeins að fara örlítið út fyrir nákvæmlega þennan lið og þá er ég að tala íþróttamannvirki almennt. Ekki mjög langt samt. Nei. Við erum núna með íþróttahús, sundlaug og annað slíkt sem er verið að byggja við og það er merkt World-class bak og fyrir. Við vitum það að það þrengir náttúrulega stundum að hjá íþróttafélögum og jafnvel sveitarfélögum og þau þurfa að fá meira líf í fasteignina sínar, meira líf í húsin. Og við erum með hinn og þessi vörumerki á deildum í íþróttahreyfingunni og það fer alveg eftir áhorfi hvaða íþróttagrein fær athygli. Sem sé dóttir mín sem er í 100 og 200 metra hlaupum, hún fær ekkert miklar merkingar á sig. Og nú svo tölum við það hvernig er ráðstafa fé almennings í þessu, okkar skattgreiðenda. Og þá er spurningin, er þessi hópur að fá meira en hinn? Eru afreksdeildirnar að fá meira en grasrótin og svo framvegis og framvegis. Þannig að yngsta hópurinn er á einhverjum framlögum og skipting tekna og annað slíkt. Og ég lít að fara aftur í þann sem er hérna mér á vinstri hönd, það er að fulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem hefur nú verið starfandi mikið í íþróttahreyfingunni og gott að heyra hans sýn á þetta og mér langar að minnast á þetta atriði í ljósi þess að ef við tökum til dæmis fasteignina, mér langar kannski jafnvel að bera það upp síðar annar staðar en við Lágafell. Bara kostnaðarskiptingu verður gerður eignaskiptasamningur milli aðila. Hver á hvað? Það eru mörkin. Síðan tökum við íþrótta. Fyrir ekki að bæja ekki mjög langt, við mögum ekki vera ómikið í Lágafellinu. Höldum okkur við nafnmáli sjálft, það heitir nöfn íþróttamannvirkja Varmá sem er í stund þetta erinda frá afturöldingu. Áfram er skeggið skilt hökunni vegna þess að við erum að merkja fasteignir. Skamt halda okkur við þetta mál, þó umræðan sé ágætt. En á þessu sinni höldum okkur erindi frá afturöldingu, ekki með bréf frá afturöldingu og það var afgreitt með ákveðnum hætti. Fulltrúi VG bókað þarna og eins og þegar komið fram, en eins og titillinn segir nöfn íþróttamannvirkja Varmá. Höldum okkur við þá umræðu á þessum stað og stund. En eins og kemur fram í bók VG undir þessum lið, þá er þetta eignir Mosfellsbæjar eins og að Varmá. Þess vegna getið þess og hvaðum leyfi til þess. Nú, ef við tölum við Varmá, þá erum við að merkja fasteignir í eigu bæjarins. Nákvæmlega svo kemur fram í bókun áheyrnarfulltrúa Vinstri grænna. Og þá er spurningin er einhver stefna? Við erum með siðaregl í ýmsum málum. Og þetta er siðferðislegt mat.
og ég ætla svo sem ekkert að gefa mig út fyrir það hvað er skynsamlegt og hvað er ekki skynsamlegt á þessu stigi vegna þess að ég þarf að vita og sjá hver hugmyndafræðin vegna þess að hún kemur ekki alveg fram í hvorki bókunni eða niðurstöðu fundarins vegna þess að hún er ennþá í vinnslu væntanlega. En mér finnst skipta máli að einhvað frelsi sé veitt til þess að afla tekna. Það skil ég. Það skiptir máli. Og mikil samkeppni og þetta fer í íþróttahreyfinguna þar sem við eflum börnin og andan. En við hljótum líka að velta því fyrir okkur sem bæjarfélag að setja okkur kannski reglur þarna og vonandi verður þá eitthvað slíkt til þess að setja okkur reglur. En ég er kannski ekki eins stífur og afgeða því að loka alveg á þetta eða ég heyrði það nú ekki að lesa það ekki alveg út úr bókunni heldur afstöðu vafki í því. En mér finnst skipta máli, við vorum að styrkja kaup á fallegu útskortnu merki afturheldingar sem er nýbúið að setja þarna og það er kannski einhver fær hland fyrir hjarta þegar kemur svo kannski Coca-Cola bara og dekkar yfir það. Við erum að hugsa hversu langt ætlum að ganga og það er frábært að fá sín fulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem hefur verið í íþróttahreyfingunni mikið og þeir eru nú 2 þarna sem eru nú þekktir í íþróttahreyfingunni sem getur kannski tjá sig þetta. En þarna er fín lína og mér þetta er rætt að fá dálítið umræðu þetta. Nú þetta ég gefið sjálfur hérna á við. Málumyndi mín og ég ætlaði nú að taka til máls þetta atriði. Þetta er sem sagt kemur einn erindi frá Aftureldingu og málið heitir nöfn íþróttamannvirki að Varmá og eins og segir í fundargerð að óskaði Afturelding eftir heimild að hefja viðræði við aðila sem á að þekkja auglýsingasamning við félagið um nöfn íþróttamannvirki að Varmá. Þetta hefur gerst áður og þá fór það ekki alveg svona formulega leið og fjall nú misfrjóa jörð og komið þarna höllin þarna skiltið hjá móttökunni. En þeir fara alveg rétta leið hérna og síðan er spurningum afstöðu bæjaryfirvalda með þetta. Og þetta var ágætis punktar hjá bæjarfulltrúa Sveini Óskari hvar mörkin liggja. Við vitum það að það leita til einkaaðila og fyrirtækja styrk. Þetta er auglýsingastyrki, þetta er á skilti í íþróttasölum, þetta er á búningum og við þetta þekkjum við allt land og allan heim, má segja. Og hvar drefum við mörkin? Ég get alveg sagt að ég dref mörkin þarna að við megum ekki að ganga það langt að það sé að gæla við það að breyta nafn, tímabundið að vísu, á íþróttahúsum að Varmá, auðvitað myndi að höldum ákvæm að tala um Varmá, heldur komi eitthvert nafn vegna þess að það hefur verið breytt fyrir það einhver ákveðin upplæn til íþróttahreyfingarnar. Ég sé að þar held ég að séu komið langt, ég geri greinarmun á því þegar einstök íþróttafélag fyrir þessa leið eins og Valsheimilið eins og hérna einu sinni var í Vodafone-höllin. Það finnst mér aðeins öðruvísi en það sem að mannvirki eru skólamannvirki og alfarið í heilu opinber aðila, í þessu tilviki Mosfellsbæjar, og þetta líka fyrir frjálsa íþróttastarfsemi, þá finnst mér að við megum það sem bara fara ekki yfir línuna hvað þetta varðar. Ég veit að þetta tíðkast og féð sem kemur inn það fer í góðan farveg, það vitum við, íþróttir hjá yngsta kynslóðin aðalega. En þarna veit ég svo sem ekki hvernig þetta fer, þetta var akkurat eins og bæjarfulltrúi Sveinn Óskar nefndi hérna áðan að það var til úrvinnslu þarna, en erindi kom og það var samþykkt en ég vildi koma með þessa bókun, ég sé ekki ástæðu til endurtakana hérna, mér finnst þetta að vera þurfa að staldra við og sé ekki góð þróun að við svona hvað segja gælum við þetta. Það er nýbúin að vera hérna gleðiganga hér alla helgina og 100.000 manns, alltaf því var þar á götur Reykjavíkur.
þessi gleðiganga er að vekja athygli víðum heim, einmitt út af því að það er ekkert að kaupa sér inn auglýsingu. Það er ekkert að láta merkja Magnús Páls Óskars einhverju fyrirtæki. En á móti getur vel verið og mjög líklegt að fyrirtæki styrki gleðiganguna. En þeir þurfa ekki endilega að fá nafni sitt fyrir. Þessi bara umræði er bara mjög þörf og ég er svona á þessu að þarna sé lína sem við þurfum að skoða rækilega, því þetta er íþróttamannvirki, þetta er skólamannvirki, þarna eru skólabörn allan daginn, eða langt fram á daginn. Þetta er sem sagt þriðja málið sem var reyndar samþykkt einrúma í bæjarráði. Það var beint spurningur mín. Já, ég hefðist það nú, Áskell, gjörðu svo vel. Takk fyrir það, ég kemur sama máli, það er nafngiftir að Varmá. Ástæðan fyrir því að þetta erindi kom til bæjarráðs var svo að Íþróttafélag Afturelding er að fara af stað aftur eftir talsvert hlé. Það er að reyna að fá styrki til þess að efla félagið og fá þá nafn á íþróttamiðstöðina til þess að fá peninga á móti. Þetta hét N1 höllin og N1 völlurinn á sínum tíma og var farsælt samstarf við N1 sem er nú bara hérna út gluggann hjá okkur. Og það var myndarlegur styrkur sem að þeir settu í félagið og sköffuðu líka heilmikið af varningi inn í fjáraflanir og annað í yngri flokkum sem var bara hið besta mál og efla krakkana í að safna sér fyrir ýmsum útgjöldum, hvort sem það er keppnisferðir eða hvað með vinnu. Þannig að það samstarf var ágætt og síðan kom að því að sá samningur rann út og það hefur ekki verið merking á íþróttamiðstöðina Varmá frá því að N1 samningur rann út. Þeir gerðu þetta vegna þess að fyrri stjórnin sem að gerðu samning við N1, þeir fóru ekki með þetta formulega leið í gegnum bæjar yfirvöld sem eru auðvitað eigendur á húsinu. Þess vegna vildi Afturelding hafa vaðið fyrir neðan sig núna þegar þessar umræður voru farnar í gang og smá þreifingar við eitthvað eitt fyrirtæki sem síðan gekk ekki eftir. Og þá vildi þið bara vera með vaðið fyrir neðan sig til þess að vita hvernig ástæðan væri því máli. Nú eins og kemur fram í bókunni í bæjarráði þá var þetta bæjarstjóra falið að ræða við fulltrúa Aftureldingar þá hvernig með þetta yrði farið og hvað yrði leyft og hvað ekki og hvaða stefnu ætti að taka eins og Sveinn Óskar var að vísa í. Ef að þetta yrði leyft og það yrði síðan kynnt í bæjarráði þegar að því er lokið. Þar er málið statt núna og það er ekki komin niðurstaða í það, en ég vil svona vekja athygli á því að við Bjarki Bjarnason sem að sitjum saman í meirihluta og erum 99,9% sammála, cirka. Við erum ekki sammála um þetta mál vegna þess að mér finnst þetta alls ekki eins viðkvæmt eins og honum finnst. Og þannig er nú víst lítið á það í allflestum sveitarfélögum landsins líka, vegna þess að við erum að átta okkur á því að það er auðvitað harður slagur fjármuni til íþróttafélagana og við vitum það að bæjaryfirvöld að styrkja þau með myndarlegum hætti. En við erum þannig í sveit sett þetta með Mosfellsbæ og okkur vantar fleiri öflug fyrirtæki í Mosfellsbæ til þess að styrkja við íþróttastarfið okkar. Við erum búin að missa báða bankana til dæmis út úr bænum. Þeir sjá ekki ástæðu til þess að styrkja við okkur lengur til dæmis. Þannig að við erum kannski ekki alveg, við erum ekki með neina útgerð og við erum ekki neina höfn. Þannig að við getum ekki satt úr útgerðarfélögin þú verður að styrkja okkur því að þú ert með alla þína starfsemi og svo framvegis eins og tíðkast út á landi. Þannig að þetta er auðvitað barátta hjá þessu fólki sem er að standa í þessari sjálfboðavinnu allan daginn og þetta er ein leiðin. En svo er líka hitt hvað heitir íþróttamiðstöðina Varmá í dag? Heitir hún bara íþróttamiðstöðina Varmá? Heitir hún íþróttahúsið að Varmá? Heitir þetta íþróttavöllurinn að Varmá? Þetta er kallað kjúklingasláturhúsið að Varmá. Af því að Ísfugl er búinn að styrkja við Aftureldingu í 10-15 ár með myndarlegum hætti. Finnst okkur það fallegt nafn? Kjúklingasláturhúsið að Varmá. Það er mjög algengt að það sé kallað það af því að þetta er svona mikil gryfja og svona skemmtileg stemning sem skapast þarna. En ég held að það lykilatriði sem mínum mati er það að ef að þetta er samþykkt að þá að sjálfsögðu hefur bærinn með það allt að segja hvernig verður þetta verið framfylgt og þetta auðvitað þarf að vera snyrtilegt. Þetta má ekki heita hvað sem er. Og eins og Sveinn Óskar benti á þá voru við reyndar ekki að kaupa skiltið, Aftureldingarskiltið, heldur var bænum gefið það
og það er það sjálfsögðu aldrei farið í það að setja eitthvað Coca-Cola merki yfir afturhendingaskilti sem er núna komið á hérna flotta stað og ramma svona inn í íþróttasvæði. En afturhending og bærinn myndi þá reyna að gera með sér einhvers konar samkomulag hvernig ætti að fara fram. Síðan ef þetta verður samþykkt, þá þarf það að berast fyrir bæinn hvernig á að gera þetta, hvað heitir, hvað barnið að heita og algjörlega lykilatriði er það að hvort sem þetta myndi heita eins og þetta hét, við getum bara vísað í það, því við þekkjum það, þetta hét N1 höllin að Varmá, þetta hét N1 völlurinn að Varmá, þannig að það fylgdi alltaf með. Og svo getum við glatt okkur með því að til dæmis stærsti miðillinn okkar, Ríkisútvarpið, þeir nefna þetta aldrei á nafn, þannig að þeir eru bara með þá stefnu að hvorki þegar verið að kaupa deildirnar eins og Pepsi Max deildin í fótbolta og Ólis deildin í handbolta, þeir nefna þetta aldrei á nafn, þeir segja bara úrvalsdeildin og þetta og þetta og þetta. En ef að við myndum taka þá afstöðu sem að væri bara allt í lagi, ef að menn vilja hafa það þannig að myndum ekki leyfa þetta, þá held ég sem eina sveitafélag sem við ekki gera. Við getum bara farið hringinn í kringum landið, þar sem að þetta heitir alls konar nöfnum í Garðabæ, Hafnarfirði, Selfossi, Grindavík, Akureyri, við getum bara nefnt það og meira sér í Reykjavík. Þetta er komið út allt í Reykjavík núna, til dæmis eins og í Breiðholtinu, þar er nýbúið að skýra Vesturbergið og Austurbergið og hvað þetta heitir allt saman. Þetta er allt í eigu borgarinnar, en þetta er hérna skilningur fyrir því að þetta eru verulega fjárhæðir sem koma í gegnum svona samninga, en ég er sammála því, þannig að það sé algjörlega á hreinu, að fyrir mér þá þyrfti alltaf að nafnið að vera X að Varmá og við stjórnum því hvað má gera og hvernig þetta lítur út. Takk fyrir. X-Vaff. Nei. Já, við höldum áfram. Sveindorsmar, gjör svo vel. Ég þakka fulltrúa VG fyrir hans skýringar og fulltrúa XD, þá var að tala X eitthvað, merkingar. En við sáum það náttúrulega þegar bæjarskrifstofurnar hérna rétt fyrir kosningar voru merktar XD. Og við sáum hérna fallega fána hérna á Gay Pride, rétt fyrir kosningar er fálkinn, hangir hann þar. Og þetta er spurningu siðferð. Og það er félagasamtök eru stjórnmálasamtök. XD höllin, XD höllin að Varmá. Ég segi, þetta er siðferðismál. Þetta er bara spurning hvað merkið þú setur á. Allt er þetta vörumerki. Og ég sakna þess að fulltrúi VG hafi ekki einmitt bókað þessar merkingar og lagt fram einhverja tillögu þegar bæjarskrifstofurnar voru merktar á sínum tíma. En ég gerði ekki miklu athugasemdir við það á netinu þó að þetta hafi verið gert. Vegna þess að ég veit að það er einkaaðili sem átti gluggana. Af því að glerið er samkvæmt fjöleignarhúsum á lögum séreign. Og við getum ekki damast við því. En þetta er bara siðferðis, hvað ég segja, mörkin sem fólk setur sér, hvert og einn. Og það er bara matsatriði hvað fólki finnst. En mér finnst að við eigum að setja stefnum. Á Sjálfstæðisflokkurinn að fá að merkja framan á húsnæði þar sem að bæjarskrifstofurnar eru, eða við erum að tala um fasteignir bæjarins. Við erum að tala um þetta bréf, þetta erindi frá Aftureldingu merkingar. Breytingu á nafni á einu íþróttamannvirki. Breytingar á nöfnum og merkja húsnæðið. Á nákvæmlega þessu. Við verðum að halda okkur innan þess máls. Já, forseti, takk fyrir þetta. En ég bend á það að ég hefði samt viljað sjá eitthvað svona athugasemd á, ef hann er að gera athugasemd við merkingar og íþróttahallir, að það væri rétt að hann hefði þá, samkvæmt sjálfum sér, hefði átt að gera athugasemd við fleira á sama meiði. Á sama meiði. Hann gerði það ekki. Ég gerði ekki, eins og ég nefndi, athugasemd við það að íþróttafélög fá fjármagn. Það ger ég ekki. Og má alveg eins nota fasteignir bæjarins til þess ef að fólkið sem stendur á íþróttahreyfingunni er sammála um þetta. En mér finnst orka tvímælis hvað gjört er í þessu máli varðandi bókunum. Og ég segi við þurfum að skoða rammann og mér finnst rétt að við setjum okkur einhverja stefnu um þetta.
þannig að það sé eitthvað svona siðferðisleg sátt. Hvernig verður með merkingar eigna Mosfellsbæjar? Valdimar, þetta mál gerði svo vel, Valdimar. Já, við ræðum merkingar á íþróttamannvirkjum við Varmá. Það var svona umræðum það hvað þessi íþróttamannvirki væri kölluð. Það er alltaf sagt heim hjá mér á Varmá, það er bara þannig. Og ég held að það haldist og ég er svona tiltölulega hlynntur þessu að Afturelding fái leyfi til þess að skýra eða semst að selja nafnið eins og gert er víða land og víða heim og það er vissulega tekjulind fyrir þá. Varðandi það hvernig þeim tekjum er síðan skipt að þá finnst mér alveg áhugavert að það ætti að skikka þá til þess að skipta þessu jafnt á milli deilda og félaga og svo framvegis eins og komið hérna fram. Ég benda á það að Afturelding er fyrirmyndafélag ISÍ og það er kveðið á það að það veri sé aðskilið bókhald á milli yngri og eldri deilda og þannig að það ætti að vera nokkuð gegnsætt þegar það er peningum er skipt þar á milli. Og það held ég að sé alveg skoðunarvert að skilgreinda þetta þannig að þetta renni til jafnt til allra. Þetta fari ekki bara til fullorðna fólksins, þetta fari líka barnastarfið og svo framvegis. Það fé sem kemur þarna inn. Vegna þess að eins og komið fram hérna, þessi hús eru í eigu íbúa Mosfellsbæjar og það eiga allir að fá að njóta þess ef það kemur inn fé þar. Annað líka, það skiptir máli hvernig þetta er gert. Eins og kom fram hérna áðan að Ásgeir nefndi það skiptir máli. Það er líka eitthvað sem skiptir miklu máli. Hverjir fá að kaupa og hvernig þetta er gert. Þetta verður ekki viðreisnarhöllin og hljómið ágætlega. Þá verður það ekki þannig. Og þetta verður ekki tengt áhörlustu og svo framvegis og það sé svona vandað til verka og hvernig má nýta þetta. Vegna þess að þetta getur skipt töluverðu máli í fjármögnun og þetta hefur komið ágætlega út þó að allir fjölmiðlar nota ekki þessi nöfn og það er náttúrulega getur verið ástæða fyrir því að þá er þetta einhver sem verðmæti fyrir þann sem kaupir og þannig sem ég er svona heldur hlynntur þessu. Það mætti líka þetta er svona típist mál sem mætti svona athuga vilja Mosfellinga. Hvar er þeir standa í þessum mál? Bara einhvern veginn að ég sé móta í lausnum hvernig það er gert nákvæmlega en að heyra í Mosfellingum. Vegna þess að trúið mér að ef þetta verður eitthvað sem þeir töðunar á Mosfellingum þá mun það ekki ganga upp. Þannig að það þarf að gera þetta alltaf í sátt og samlyndi við bæjarbúa. Það væri fróðlegt að henda þessari spurningu út. Vilt þú að íþróttamannvirkin á Varmá beri nöfn fyrirtækja? Að það verði Allianshúsið eða hvað það er. En svona persónulega er ég svona heldur hlynntur þessu en það er vissulega skiptir máli þarna að þetta er ekki eigu Aftureldingar þessu hús. Íbúar Mosfellsbæjar eiga þessu hús. Ásgeir. Forseti, örstutt bara áfram með þetta mál en taka pínlitla beygju í anda Sveinsfosskassa því að hann tók smá beygju varðandi merkingar og var að tala almennt um fasteignir Mosfellsbæjar og að tala merkingar á gluggum fyrir síðustu kosningar þar sem að við höfum merkt bæjarstjórnarskrifstofurnar og hann hefði ekki gert neinar athugasemdir við það. Auðvitað gerði Sveinn Óskar ekki athugasemdir við það vegna þess að hann er skynsamur og klár maður og hann vissi það að við vorum ekki neinum órétti að merkja skrifstofuhúsnæði sem við erum búin að leigja til árafjölda sem eru hér á fyrstu hæð. Því miður er það ekki þannig að Mosfellsbær eigi allt þetta ráðhús sem við köllum stundum, við eigum þessa aðra hæð og annað leigjum við. Þannig að við vorum að sjálfsögðu í fullum rétti að merkja okkar skrifstofu sem við leigjum og
Ég vil benda á það að það er annað pláss laust við hliðina. Höldum okkur við Já, málið hérna. benda á annað pláss laust við hliðina og það verður gaman að ef einhver stjórnmálaflokkur, til dæmis Miðflokkurinn fyrir næstu kosningar myndi leigja það. Höldum okkur Gaman að sjá hvort það myndi ekki merkja það þá. Höldum okkur við Varmá. Ég myndi fara í veðmál við Sveinn. Takk fyrir. Endilega ágæti bæjarfulltrúar, halda okkur við málið. Ég ætla að gera athugasemdir við það að þú stoppaði strax Svein þegar hann fór inn á þessu mál, þú stoppaðir ekki Ásgeir. Ekki alveg strax. Þá taldi hann að svara einhverju leyti þetta en fórum aðeins út á sporinu. Það var bara að hafa stjórn á þessum kallinu þetta borð. Við erum ennþá að ræða þriðja mál. En ég sé að það er nú bara fullrætt, eða nei. En mál, við erum að gera svo vel. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, aðeins að koma inn í þessa umræðu merkingarnar. Þetta ferðast svona stig af stigi. Ég man nú ekki hvað ætla sé 10-15 ár síðan að íþróttahreyfingin ásamt Afturelding ásamt golfklúbbnum held ég og fleiri fengi að setja hérna auglýsingaskilti hérna út við Vestlandsveg, stendur upp við Sunnukrika núna og þá var það einmitt í þessum tilgangi, afla tekna og svo framvegis og síðan líða árin og síðan þróast þetta og svo kemur allt inn einhver Vodafone-höll og svo er menn farnir að selja sem sagt nafngiftir eins og vera ræðum í þessu sambandi. Ég svona áðan þegar ég var að hlusta hérna á forsetavörn flytja og gera grein fyrir sinni bókun að þá hugsaði ég já, þetta er alveg rétt hjá hann og svo talaði formaður bæjarráðs og þá sveiflast ég aðeins í hina áttina. Ég held bara að við þurfum að einmitt að bara okkur þarf að farnast að setja einhverjar svona gegnsæjar reglur og ég svolítið þá tek undir með bæjarfulltrúa Valdimar sem talaði hérna áðan og var að tala um að við mættum kannski líka þá skipta okkur af því í samkomulagi við Aftureldingu að tryggja það að sé einhver svona dreifing á þessu. Af því að hvað erum við að gera? Við vitum það náttúrulega að þessi samningar verði ekki nema út á aðalflokkana. Fyrirtækin koma eftir þeim. Þá er það alltaf handboltinn og fótboltinn í efstu deildunum sem þar trekkir að. Og þessi fyrirtæki náttúrulega eru á höttunum svolítið eftir því. En við erum hins vegar að leggja áherslu á yngri deildirnar og styrkja það skipulega og tölum alltaf um það við sem að styrkja yngri deildirnar og æskulýðsmálin upp að ákveðnum aldri. Þannig að við þurfum bara að fara vel yfir þetta. Ég hef enga formúlu hérna með hendina núna, vonandi kemur bara eitthvað gott út úr þessu og þá aðalatriði að við getum orðið svona svolítið sammála um það, bæði við hérna við þetta borð og ungmennafélagshreyfingin sem er þarna á í hlut. Þá lítið sér á að þetta mál sem útrætt, þetta var þriðja mál, íþróttamál ekki að Varmá. Á þessu fundi frá 4. júlí voru 4 mál á dagskrá, fundi bæjarráðs og Sveinn Skarðhúi beðið orðið eitthvert annað mál. Forseti, 4 mál á dagskrá, fasteignamat 2020. Enn og aftur eru bókanir á ferðinni, þar sem að fulltrúi Viðreisnar bókar á Lund með leyfi forseta. Fulltrúi Viðreisnar telur mikilvægt að gætt verði að því við ákvörðun fasteignagjalda á næsta árs að hækkun fasteignamati 2020 leiði ekki til hækkun á álögum á íbúð og fyrirtæki Mosfellsbæjar. Og aftur með leyfi forseta vil ég lesa upp bókun D- og V-lista. Eins og bæjarráðsmanni Viðreisnar er kunnugt hefur álagningarprósenta fasteignagjalda verið lækkuð undanfarin ár í Mosfellsbæ til að koma í móts við hækkun fasteignamats. Þetta hefur leitt til þess að íbúar bæjarins hafi ekki greitt hærri fasteignagjöld að raunvirði þrátt fyrir hækkun fasteignamats. Og þetta verður áfram leiðarljós meirihluta D- og V-lista við gerð næstu fjárhagsáætlunar. Þetta var í raun og veru niðurstaða fundarins, þannig að það finnst mér nú vantarna lagt fram eða eitthvað slíkt, en það voru bara bókanirnar sem birtust undir niðurstöðu.
benda á það. En að efninu. Ef ég leyfist að vera svo forabrattur að segja svona aðeins frá eðli mats á þessum skattstofni sem fasteignamatur, að þá það með ekkert ósvipuðum hætti gert og við mat á til dæmis vísitölu fasteigna eða reiknari húsaleigu vísitölu neysluverðs. Það eru sem sé teknir inn raun kaupsamningar á markaði á löngum tíma og þetta jafnframt lesið inn í gríðarlega stórt líkan hjá Þjóðskrá Íslands. Þetta mikla líkan, já það verið að þrífa göturnar eða? Það verið að merkja. Það verið að merkja. Ekki mannvirki sem verið að Það merkja. kom smá svona óhljóð hérna inn á fundin en það var bara hið besta mál, það verið að merkja göturnar. En ég held áfram að fasteignamatið sem sé og lagalega séð samkvæmt lögunum á það endurspegla markaðinn. Þessi fasteignamatið. Brunabótamatið endurspeglar endurstofnverð fasteignar. Byggja frá grunni. Síðan gerist það sem sá sem hér stendur hefur meðal annars bent á annars staðar, á öðrum vettvangi, að þetta horfir ekki, þó að sé vissulega inni í módelinu gert ráð fyrir aldursmun á milli fasteigna, nýbygginga versus eldri eigna og fasteigna á sama svæði með svipuðum, byggingatímabili, byggt á svipuðum byggingatímabili. Úr þessu reiknað áætlað fasteigna. Þetta lagt fram og þú hefur sem fasteignareigandi heimild til þess að kæra matið til fasteignamatsnefndar í tíma. Yfirleitt þetta nú byggt þannig að allir séu komin í sumarfrí og rennur svo út þegar maður kemur úr sumarfrí. En það þarf alltaf að fylgjast með þessu. Það þarf að fylgjast með þessu sem fasteignareigandi. Það sem að gerist það oft á tíðum og maður verður sjálfur varfið að þetta fer fram hjá mér. Og ef það að fara fram hjá mér og ég tel mér nokkuð svona fylgjast með þessu, nokkuð vel, að þá getur fasteignin hjá viðkomandi einstaklingum verið með fasteignamat langt umfram virði fasteignar. Þrátt fyrir allt þetta stóra líkan sem unnið með. Sem dæmi, fyrir ári síðan hringdi ég til fasteignaskrárinnar hjá Þjóðskrá Íslands. Var búinn að taka út húsið mitt sjálfur, sendi athugasemdir það að þetta endurspeglar alls ekki réttan skattstofn sem ég ætti að hafa. Við það fékk ég lækkun á fasteignamatinu, skattstofninu með 10%. Sem sé, ég að greiða talsverðar fjárhæðir á þessu 10 mánuði held ég sem við borgum. Og það nánast í 1 mánuð sem datt út hjá mér, greiðsluseðli. Þannig, svona til þess að upplýsa bæjarfulltrúa og aðra sem að hlýða á þennan fund og munu þau gera það síðar, að þá ekki altént rétt bókun meirihlutans. Það sem sé að þetta mæti, auðvitað mætir þetta einhverju leyti. En það, eins og ég bent á hérna og hef bent á áður, þá hentaði það og hefur hentað ansi mikið meirihlutanum að lækka þetta hlutfall sérstaklega rétt fyrir kosningar. En ég vona að þetta á að haldast núna áfram. En þeir hafa verið í hámarki, og síðasta kjörtíma voru í hámarki 3 ár að minnsta kosti, eða þar á undan enn lengur, 3 ár á 4 árum. Síðasta kjörtíma voru í hámarki hlutfallsins sem heimilt að innheimta á íbúðarhúsnæði. Þá ég ekki að tala atvinnuhúsnæði, sem líka mjög hátt. Og svo segi ég að vísa þarna á, má vísa til dæmis í réttmæta bókun Viðreisnar. Og ég sendi nú reynda fulltrúa oddvita Viðreisnar þökk fyrir þessa bókun
náttaði mikið að varamaðurinn hans hafi setið fundin. En það enga síður vil ég að það komist þá bara til skila. Vegna þess að bókun er alveg réttmætt af hálfu Viðreisnar. Hvers vegna er hún réttmætt? Það er vegna þess að ég hef reynslu af þessu. Ég gat lækkað eitt árið, bara með úttekt sjálfur, persónulega, skattinn minn 10%. Fasteigna. Hvers vegna þurfum við að upplýsa okkar fólk í bænum þetta? Það er vegna þess að viðhald á fasteignum er mjög misjafnt. Þrátt fyrir að sá sem hér stendur hefur haldið við fasteign sinni mikið, þá eru fasteignir bara misjafnlega verðmætar vegna byggingarlags, byggingarstigs og líka það að í næsta nágrenni á sama tímabili þó að ártalið sé að selja fasteign sem hefur ákveðin áhrif inn í þetta módel sem hækkar fasteignamati og fleiri en þeir sem eiga það skilið. Þess vegna mun lækkun vissulega kemur á móti, lækkun álagningarprósentuna, hún hefur vissulega mótvægis áhrif. En mér finnst að sveitarfélög þurfi aðeins að horfa á þetta öðruvísi. Það er oft verið að tala þegar maður kemur hérna í þessa punktu að maður sé ekki að hugsa Mosfellsbæ. Og þá hugsa maður fyrir hver þessi Mosfellsbær? Er það starfsmenn eða meirihlutinn eða skattborgar? Ég lít á Mosfellsbæ sem skattborgara. Þannig að ég fólkið í bænum. Ekki starfsmennina, ekki meirihlutann og enga sérstaklega pólitísk kamtur í því. Ég horfi bara á þetta út frá íbúum bæjarins og skattgreiðendur sem þá líka fulltrúi atvinnurekanda sem hérna í bænum. Og þá kemur að því að það þekkja margir umræðin hörpuna. Þar vilja menn ekki borga fasteignagjöld á hörpunum vegna þess að þetta ætti að vera styrkur úr Reykjavík. Mér finnst allir að borga þetta, en þá verður það bara að koma eitthvað styrkur á móti. En mér finnst að sveitarfélög verði að veita aðstoð til að útskýra fyrir fólk hvernig það gæti hugsanlega fengið einhvers konar endurútreikning á fasteignamati sitt sem skattstofn. Þetta er inn í þessu vatnsgjald, það er inn í þessu alls konar önnur gjöld, en fasteigna álagningarprósenta reiknast á þennan stofn, þennan skattstofn. Og það sem skiptir þarna máli, vil ég meina, er það að þrátt fyrir þau lagalega fyrirvara sem fólk hefur til þess að kæra fasteignamatið, þá eru því miður ekki allir að nýta sér þetta. Það er mjög margir sem gera með mjög faglegum hætti, en það er ekki allir að nýta sér þetta. Og svo finnst mér einnig að þegar verið að hrósa sér lækkun álagningarprósentuna hérna í bænum úr hámarki, eitthvað niðar við það, þá finnst mér það ekki neitt til þess að státa sig sérstaklega. Heldur finnst mér að miklu frekar að það sé gerð með einhverju markmiði að lækka skuldir bæjarins eins og ástæðuhugtalum til þess að geta lækkað útsvar og álagningarprósentu. Þess að hvetja fólk inn í bæinn. Við vitum það að vorum að ræða hérna áðan varðandi aðilar sem vilja koma með fyrirtæki í bæinn og byggja fasteignar og annars slíkt. En það breytir því ekki að Mosfellsbær er fólkið og fyrirtækin sem eru hérna í bænum. Og þegar við lítum á þetta fasteignamat sem hér er kynnt, þá er ég alveg fullviss um það að fjölmargar fasteignir eru þarna inni sem eru með of háan skattstofn. Og það er náttúrulega hvers einstakling að fylgjast með því eins og bara garðinu sín. Það er rétt. En hvernig getum við bent fólki á það að það getur virkilega nýtt sér þetta, getum við gert með einhverju ítrekkun, auglýsingu, eitthvað slíkt, að nýta sér þá heimild sem felst í lögunum að bregðast við áður en að tímabili rennur út sem sé kærutímabili. Ég vildi benda bara á þetta út af þessum bókunum og í ljósi þess við erum að ræða þennan lið, stóra tekjulið, hann er samt hverfandi nánast með útsvarið, þetta er milljarður, tæpur milljarður á ári sem þetta skila sér og
enga síður þá finnur atvinnulífið mjög fyrir þessu og einstaklingar og þetta er þess virði að benda fólki á það að nýta sér þennan rétt og bæjarins að ítreka hugsanlega við bæjarbúa að rétturinn sé að renna út þegar hann rennur út. Já, það er tveir á mældaskóla, það er Valdimar Bryggjesson, næstu, gjörðu vel. Það er fjórða mál, fundargerð bæjarráðs. Það er júlí, liðurinn heitir einfallega fasteignamat 2020 og þarna undir var bréf frá Þjóðskrá Íslands. Gjörðu vel, Valdimar. Takk fyrir. Herra forseti, við gerum þessa bókun eða síðlisti, við reisna gerði bókun varðandi þennan lið, bara svona til þess að ymbra á þessu að það er náttúrulega búið að vera umræða í þjóðfélaginu fasteignagjöld, hversu fasteignamatið hefur hækkað gríðarlega, sérstaklega á höfuðborgarsvæðinu undanfarin ár, með tilheyrandi hækkun á fasteignamati, með verði, sköttum. Þetta er oft á tíðum mjög ósanngjarnir skattar og óherrilega hækkun fyrir fólk á skatti. Ég ger mig grein fyrir því að verðmæti eigna þeirra hefur aukist sem þessum meðanverð, en ég vil benda á það til þess núna þegar kannski fasteign hægir á hækkun á fasteignamati eða þá hækka öll gjöld hjá fólki gríðarlega. Það kom bókun ofan í þetta frá VAF og B-lista. Með leyfi forseta að ég fá að lesa hana aftur þó að vera búið að lesa hana hérna áður. Eins og bæjarráðsmanni Viðreisnar er kunnugt hefur álagning og prósta fasteignagjalda verið lækkuð undanfarin ári í Mosfellsbæ til að koma til móts við hækkun fasteignamat. Þetta hefur leitt til þess að íbúar bæjarins hafa ekki greitt hærra fasteignagjöld að raunvirði þrátt fyrir hækkun fasteignamats. Þetta var áfram leiðiljós VAF og D-lista við gerð næstu fjárhagsáætlunar. Tilvitnun lýkur. Þetta er rétt, fasteignaprósentan hefur verið lækkuð eitthvað í Mosfellsbæ og það skiptir auðvitað máli fyrir okkur sem hér búa og fyrir að vera með samkeppnishæft sveitarfélag þar sem að fólk getur flutt hingað af því að það er ekki eins há gjöld. En hins vegar vil ég benda á eitt. Að tala um það að það verið tekjur af þessu eitthvað milljarður á ári. 2018 voru tekjur Mosfellsbæjar af fasteignagjöldum 871 milljón. 2017 voru tekjur Mosfellsbæjar af fasteignagjöldum 777 milljón. Það er hækkun 12%. Við gerum grein fyrir því að fermetrum hefur fjölgað og ég veit ekki alveg hversu mikið inn í þessu eru fjölgun á fermetrum, en það er alveg ljóst að það er hækkun á fasteignagjöldum. Þó að prósentan hafi ekki hækkað, vegna þess að fasteignamat hefur hækkað gríðarlega. Og það var bara góð ábending hjá Sveini Óskari hérna, góð ábending til íbúa Mosfellsbæjar, til þeirra sem greiða þennan skatt, að það er hægt að fá lækkun eða það er hugsanlegt að fá lækkun á fasteignamatinu ef maður kemur rök til Þjóðskrár og til fasteignamatsins það. Það bendir á að eignin hafi ekki hækkað mikið. En það er líka tvíbeint sverð, viltu lækka fasteignamati hjá þér fyrir að hækkar allt annað í götunni? Ertu þú að lækka verð á húsinu þínu og svo framvegis? Þannig að þetta er svolítið tvíbeint hvort að fólk vilji nota þetta. En þetta getur lækkað gjöldin hjá þér. Og en það verður ágætt það er ágætt að umræða er nefnilega fín, Mín skoðun er sú að við eigum ekki, og við eigum að ganga alla leið í því, að skila því tilbaka alfarið, að lækka nógu mikið, þannig að fasteignagjöld í Mosfellsbæ helst lækki en hækki ekki. Þannig að ég held að þetta standist ekki alveg, það sem sagt hefur verið það sem meirihlutinn heldur fram, að gjöld hafa ekki hækkað að raunvirði. Ég held að það hafi gert það. En það er ánægjulegt að það er ekki að gera það á næstu, þannig að við munum þá væntanlega að sjá einhverja verulega lækkun á fasteignaskattinum eða stofnunum núna í haust og ekki síður hjá fyrirtækjum vegna þess að það hefur kannski verið ennþá brattari hækkun. En takk fyrir þetta. Já, næsta tekur máls Hafsteinn Pálsson, gjörðu svo vel.
Forseti, enn fasteignagjöld. Það hefur verið rætt hér það hvort að það hafi orðið raunhækkun. Það hefur orðið raunhækkun á heildar krónutölunni vegna þess að það er magnaukning veruleg. Þegar það er verið að byggja eins mikið eins og raun ber vitni að þá þýðir að það. En fasteigna álagningarprósentan hefur verið lækkuð að teknu tillit til verðlagsþróunar. Og það er það sem er átt við, að gjöldin hækka ekki umfram það sem er verðlagsþróun. Þetta er það sem hefur verið horft til, þannig að miðað við sama verðlag, að þá er menn að borga sömu krónutölu. Ef að það sem þú greiddir í fyrra er framreiknað, að þá kemur það niður. Annað varðandi það að á síðasta kjörtímabili hafi menn verið að greiða í hámarki af húsnæðinu sínu. Hámark álagningarprósentu fyrir íbúðarhúsnæði er 0,625. Ég held að margir hefðu kvenkað sér yfir því ef að við hefðum verið með álagningarprósentuna í hámarki. Hún er núna 0,209 og ég get fullvissað viðstadda að það var ekki verið að lækka úr 0,625 í 0,209. Álagningarprósenta var langt fyrir neðan hámarks álagningarhlutfall. Það er alveg skýrt og bara að þetta hlýtur hafa verið mismæli og eitthvað að þessi álagningarprósenta á íbúðarhúsnæði það stenst ekki og einhvern misskilning að ræða, bara það komið fram. Það eru tveir að mælaskrá núna og það er Ásgeir sem tekur næstu tímans kvöldsvöld. Já, við erum að ræða fundargerð bæjarráðs og álagningu fasteignagjalda fyrir 2020. Ég vildi bara ítreka það sem kom fram frá bæjarfulltrúa Hafsteini Pálssyni að leiðréttarindar það sem kom fram í ræðu hjá Sveini Óskari að við séum með fasteignagjöldin í hámarki. Það er einfaldlega ekki rétt og við stöndum við það og það stendur að það hafi verið lækkuð hér fasteignagjöld undanfarin ár til þess að fólk greiði ekki meira heldur en það gerða síðast ári, eins og kom hérna fram hjá Hafsteini líka. Og við verðum bara að hafa það sem rétt er rétt. Það þýðir ekki að koma hér upp í pontu og segja að við séum með fasteignagjöld í dúndrandi botni og sem er það bara langt frá því að vera rétt. Við skulum reyna að hafa umræðina á hærra plani heldur en það. Við bókuðum á móti þessari bókun C-lista sem er góðra gjaldaverð til þess að benda á að þetta er ekki eitthvað sem er ekki í gangi í Mosfellsbæ og vildum þar leiðandi bara benda á það að svona hefur þetta verið gert undanfarin ár og það er meiningin að halda því áfram til þess að koma á móts við skattgreiðendur í Mosfellsbæ þannig að þeir þurfi ekki að borga meira þrátt fyrir þetta síhækkandi fasteignamat. En það er örlítið misjafnt milli hverfa eins og hefur komið fram hvernig þetta hefur komið út, þessi lækkun og það þýðir ekkert að fara hér með hálftíma fyrirlestra fasteignamat og reyna að komast að þetta sé ekki lækkun. Þetta er lækkun og við erum ekki með fasteignamatið í botni þannig að það sé bara ítrekað og það sé öllum ljóst að svo sé ekki. Valdimar, gjörðu svo vel. Takk fyrir þetta. Bæjarfulltrúi Ásgeirs að rétt skal vera rétt og ég tek alveg undir það, rétt skal vera rétt. Og það er rétt að það hefur verið lækkuð fasteignaprósentan í Mosfellsbæ og það er rétt að þar er fasteignaprósentan alls ekki svo hæsta og við stöndum okkur miðað við aðra tiltölulega vel í því.
Það skal vera rétt og það skal sagt hér. Þannig að rétt skal vera rétt. Ég finnst vera efasemdur það að það hafi verið gengið alla leið eins og sagt í þessu bókun það að það sé ekki hækkun á raunvirði. Ég ætla að nefna einhver rök fyrir því og það ágætt að það sé bara kannað, það sé bara athugað og ég held að sé bara heyri það vilji til þess að svo sé. Vegna þess að sko óréttlæti í þessum skatti líka fólki í því að við getum tekið fólk sem býr í sínu húsi og búa alltaf þar og það er lengi og það hækkar alltaf fasteignaskatturinn en launin kannski ekki neitt. Það ekki hugsað að fara neitt, það ekki hugsað að selja, en það borgar alltaf hærri skatt vegna þess að húsinu við hliðina hækka. Það er húsi þeirra líka, en það breytir einhvern þeirra stöð. Þannig að kannski ætti að tengja þetta einhvern veginn líka við tekjur og svo framvegis. Ég hef ekki á móti því að það sé einhvers konar tenging við fasteignaverð, en þetta er komið svolítið út fyrir allan þjóðarbólk. Sko, ég ætla að nefna eitt. Ég tók nú bara svona einhverja tölur úr rekstrar yfirliti Mosfellsbæjar og ef við tökum fyrstu 9 mánuði ársins þessa árs að þá hafa fasteignaskattar greiddir verið 248 milljónir. Ég veit að þetta segir ekki nákvæma sögu, þetta segir einhverja sögu. Það er hækkun 14% frá síðasta ári, það er að segja fyrstu 9 mánuði síðasta ári. Þar áður var hækkunin 13%, samtals er þetta 29% hækkun. Það hefur ekki verið svona mikil fjölgun og fermetrar í Mosfellsbæ. Það er heldur ekki, þetta endurspeglar heldur ekki vísitölahækkun. Þannig að einhver er hækkunin. En það er ágætt bara að fá það reynt, við getum skoðað þetta, við getum farið í þetta og málið að koma á dagskrá og ég heyri það er alveg pólitísku vilji til þess að raun hækkun fasteignagjalda í Mosfellsbæ verði ekki. Það er gott að heyra og ég stil það. Já, Stefán Ómar er áðið. Hversu vel, Stefán Ómar? Fasteignamat 2020, við ræðum það. Forseti ágætu bakgrunnar og aðeins að koma inn í þessa umræðu fasteignagjöldin, fasteignamatið og þetta allt saman. Það er búið að segja hérna margt þetta. Ég fór nú aðeins í það í fyrra að fara bara í konkrét dæmi tilteknar eignir og skoða hækkun matsins versus hækkun meðaltalslauna. Því að það er nú þannig að sko matið okkar getur hækkað matið og eignunum okkar getur hækkað svo mörg prósent, en það er ekki víst að sko launin okkar svona eða einhver meðallaun í þjóðfélaginu fylgi endilega því og þannig hefur það ekki verið. Á móti kom að álagningarstöðullinn var lækkaður og það ber bara rétt skal vera rétt. Þetta var ekki hávísindaleg úttekt hjá mér, það væri kannski bara gustök að leggjast í það núna og þetta fórum hérna bara gerði það að heilindum að leggjast í það. En niðurstaðan mín var að þetta var hækkun aðeins og það eins og kom hérna fram í máli bæjarfulltrúa Valdimars hérna rétt áðan að þá var hann að tala prósentar, eitthvað 29% eða hvað hann nefndi og hérna það var ekki fjölgun á fermetrum. Þannig að sko auðvitað getum við bara farið í þetta og getum séð þetta. Ég held að sko við komstum aldrei að stóra sannleiki í þessu en við getum væntanlega og hugsanlega haft einhverja nálgun. En svo kem ég að öðru og það eru fyrirtækin. Því að gefum okkur nú það að launafólk það gerir kjarasamninga og þeir halda og sem sagt þannig að innkoma launafólks svona meðan það minnst kosti heldur vinnun og allt í lagi að þá heldur það sínum tekjum 100 kall eða 1000 kall á mánuði og það er af einhver prósent sem fara í að greiða fasteignagjöldin en fyrirtækin þau hafa enga svona kjarasamninga á sínum tekjum. Þau sveiflast bara til og frá, stundum hækkandi og kannski hefur það verið þannig eins og með ferðaþjónustu fyrirtæki meðan að fyrir 2-3 árum kannski sérstaklega sem var mikill uppgangur þar og þau ruku upp í tekjum og þá kannski var greiðsla fasteignagjalda einhver x% akkurat með við þær tekjur. En svo fáum við náttúrulega fréttir af því núna það hrikti verulega til dæmis í stoðum ferðaþjónustu fyrirtæki og annarra sem að þjónusta ferðaþjónustu fyrirtæki. Og þá er engin kjarasamningur sem tryggir einhver ákveðna tekjur
og þau finna mjög fyrir þessu og við fengum held ég öll póst til dæmis daginn og félag atvinnurekenda samtökin hafa einmitt verið að benda á þetta og sem sagt benda líka á það að þeim finnst það ósanngjarnt tekjustofn og allt þetta en látum þá umræðu nú bíða. Svona löggjöfin í dag og við auðvitað sveitarfélögin þurfum á tekjum að halda. Þannig við verðum að taka annað form í það hvað sanngjarnt og hvað ósanngjarnt. En ég bara bendi á þetta með fyrirtækin. Þarna munur á. En mín óvísindalega kannski svona úttekt var að þetta var ívið hækkun. En það var erfitt að ráða í þetta vegna þess að einhver fjölgun jú á fermetrónum og allt þetta. Takk fyrir. Já, Anna Sigríður, þú þeim á reitt. Fjórða mál, gerðu svo vel. Já, forseti. Ég er kannski að bera í bakkafullan lækinn að koma hérna upp og tala eins þessi fasteignagjöld. Hér búið að ræða margt og mikið. Það sem þetta kannski, eins og þetta snýr kannski bara svona venjulegum heimilum í íbúðar og íbúðarhúsnæði, að þá því ekki að neita að það er kannski innbyggð vist, hvað ég að segja, ég ætla ekki að ganga svo langt að segja óréttlæti, en það er innbyggt í þetta kerfi að fólk greiðir kannski hærri gjöld, eins og bæjarfulltrúi Viðreisnar kom inn á hér áðan, fólk sem hefur búið bara í sínu húsnæði ekki á leiðinni neitt, húsnæðið hefur ekkert breyst, en gjöldin hækka. Og það má alveg spyrja sig að því, í stóru myndinni, hver er sanngirnin í þessu? En það kannski líka bæjarstjórn Mosfellsbæjar kannski ekki vettvangurinn til þess að ræða það, vegna þess að við búum bara við regluverk frá hinu háa Alþingi sem setur okkur, sem snýður okkur stakk sem við þurfum að reyna að passa í. En ég get alveg tekið undir því, nú hef ég setið, af þeim sem setið hér í minnihluta ég svo eina sem að sitja, sem sé ekki að byrja núna, að það náttúrulega alveg fullkomna sannleikanum samkvæmt sem fulltrúar meirihlutans að segja hér, að hér hefur ekki verið notað hámarks álagningarstuðull, ef það er rétt orðið sem maður notar. Og síðasta kjörtímabili man ég eftir með miklum umræðum einmitt þetta, hvort það var ekki bara á fyrsta ári kjörtímabilsins. Og ég man eftir að ég sjálf mér flutti tillögu við afgreiðslu fjárhagsáætlunar sérstaklega það varðandi eldri borgara og fasteignagjaldi. En ég bara verið að treysta því að það verið að halda áfram á þessari braut, hvort það eru raunlækkun, ég held að sé líka bara óskaplega erfitt, eins og bæjarfulltrúi Stefán kom inn á, að reikna þetta nákvæmlega vegna þess að þetta er svo misjafnt bara eftir hverfum og innan hverfa, þá þarftu í raun og veru að reikna hvert einasta hús til þess að fá út nákvæma mynd. Og þá er bara spurning, það ef við færum í það sem settum bara bæjarapparatið í það, það hver virðisaukin af því? Ég held að það væri ekkert, þegar upp væri staðið, það væri sérstaklega gagnlegt. En ég styð það áfram að það sé ekki tekin hér hámarksprósenta í fasteignaskatt. En svo er hitt málið, það varðandi fyrirtækin, og ég sé að í Mosfellsbæ þá greiða fyrirtækin svo verslanir, iðnaðar og skrifstofuhúsnæði, það er 1,6%. Og ég get alveg séð fyrir mér að það geti verið vandamál þegar harðnar á dalnum hjá fyrirtækjum. En hvernig á að bregðast við því, það er bara svolítið erfitt, því að við þurfum líka tekjur til þess að reka þetta samfélag og við tökum það ekki allt inn í útsvarinu.
einhvers staðar verðum við að taka peningar. Ef við ætlum að skera, því að sumir segja bara að fasteignaskattur út per se sé ósanngjarn. Þú ert bara búin að borga skatt af öllu sem þú notaði til þess að byggja eða kaupa þetta hús og ríkið eða sveitarfélag á ekki að vera að koma og taka einhverja peninga þér í einhver skatt af því þú átt húsnæði. En það er kannski einhver útópíu sko, ég held að við losnum aldrei við svona skatta, en okkur getur það eru mismunandi skoðanir því hversu sanngjarnt þetta er, en ég held að við verðum alltaf að reyna að svona sigla milli skers og báru í þessu og það held ég að það reyndar hefur verið gert hér. Við getum verið svo ósammála um það hversu, sko, hvort að bærinn hafi gert nóg. Það er þá bara, það er bara spurning sem hver getur svarað fyrir sig, en þetta eru sko hluti sem skipta máli og auðvitað, og við eigum náttúrulega að fara varlega í alla svona skattheimtu, en ég held að við höldum að fá að borga fasteignagjöld sko, þó ýmsum finnist það ósanngjarnt út af fyrir sig. En ég minnist þess nefnilega ekki að við höfum verið að það hefur verið tekin sérstök umræða sko um fasteignagjöld á fyrirtæki. Ég minnist þess ekki, kannski ef einhverjir gamlir hundar eins og forsetinn eða bæjarfulltrúi Hafsteinn geta hjálpað mér að muna, en ég minnist þess ekki að við höfum rætt það sérstaklega í bæjarstjórn á síðasta kjörtímabilinu. Minni við höfum bara verið að ræða íbúðarhúsnæði. Já, það er tveir mann sem núna, það er Hafsteinn Pálsson. Forseti, hugmyndafræðin varðandi útreikningin var að þetta var að meðaltali. Landslagið er þó nokkuð innansveitar, breytileikinn á milli hverfa í hækkunum á fasteignamati og það hefur rokkað þó nokkuð mikið á milli ára á undanförnum árum og hugmyndafræðin var að það var tekið meðaltali yfir sveitarfélagið og þannig að með því að taka einstök dæmi að þá getur það gefið mjög skakka mynd. Í sumum tilvikum er hægt að finna lækkun jafnvel, meðan að öðrum tilvikum þá er það sem fasteignamati hefur hækkað meira en annars staðar að þá kemur fram hækkun. Þannig að það er verið að taka meðaltal yfir sveitarfélagi, þannig að það sé skýrt. Varðandi atvinnuhúsnæði að þá var það lækkað að ég man að mig minnir síðastliðið haust úr hámarkinu úr 1,65 í 1,60 og það var búin að vera einhver umræða á undanförnum árum hvort að við færum í atvinnuhúsnæði eða hvað, en það var ákveðið að láta íbúðarhúsnæði verið í forgangi og að lækka það alla hækkun umfram verðlagsþróun og við verðum líka að horfa til þess að við erum tiltölulega nýlega farin að sjá það í rekstri sveitarfélagsins að við erum ekki á fullu í að verja grunnþjónustuna. Það er frá hruninu 2008 og það er ekki fyrr en 2017 sem að við erum að sjá fram á að það sé einhverjar umfram tekjur til þess að vera ekki stöðugt í því að standa vörð grunnþjónustuna og þannig að við erum ekki búin að hafa langan tíma, það er bara par ár síðan, við verðum að hafa það í hug og við erum síðasta ár og þetta erum við í gjörbreyttu umhverfi miðað við fyrir 4 árum síðan og það er bara við þessi gamlu hundar eins og var vitnað til okkar með við sátum með þann kaling að vinna að því öllum árum sem að með þeim sem sátu við þetta borð að
að finna leiðir til þess að verja þá grunnþjónustu sem að væri í boði í okkar ágæta sveitarfélagi. Það var svo staða sem að, og þau spil sem að við höfðum úr að spila. Nú, þetta er búin að vera ágætt og lengur umræða. Það býður enginn orðið núna. Jú, þetta er búin að þetta mál. Þetta mál. Gjör svo vel. Forseti, þetta þarf maður að fara aðeins yfir vel yfir þetta. Hér komur svona stekkjudómar vitleysur og annað hjá einhverjum öðrum en þeim sjálfum sem nefndu það. Ég ætla að leiðrétta 2 þætti sem komu frá fulltrúum minnihlutans. Valdimar nefndi það, fulltrúi Viðreisnar, að það gæti einhvern veginn endurmat á fasteignamati sem er skattstóll geti haft áhrif á markaðsvirði eigna. Já, fólk hefði áhyggjur á að geti einhvern veginn haft áhrif á verð eða eitthvað slíkt. Þetta er bara skattstóll, sko, við viljum bara árétta það. En þetta mun ekki hafa neina virkni út af við. Mín reynsla er þannig, fólk kannski misskilja, sumir misskilja að það getur verið einhvers konar áhrif á virði eignar, en það gerir það ekki, þetta er bara skattstóll. Bara, ég held að, ég vil ekki vera að segja ég sé að leiðrétta fulltrúa Viðreisnar, heldur bara árétta þetta. Bara svona, ég held að hann hefði skilið þetta eins og ég nefni það núna. Varðandi fulltrúa Samfylkingarinnar, hún kom hérna áðan og sagði að við ættum ekki að fara að reikna út hverja einasta hús með starfsmönnum bæðið, það sagði ég ekki. Þetta var bara mín hugmynd. Já. Afsakið, ég ætla bara að rópa, en ég nefndi það ekki að það væri Miðflokkurinn og það var ekki hugsunin. Og þú hefði sagt það. Heldur fundarsköpinn. Það var kontroll á konunum og svo. Já. Nú bara, ég held upp ekki órólegra kvenna hérna. Ekkert mál. En ég vil þá að fá að bregðast við og bera af mér ámæli. Það ber af mér ámæli eftir. En aftur er ég ekki að minnast á þetta sem eitthvað svona ámæli á einstaklingin heldur. Ég skynja sem ámæli. Ekki grípa fram í. Þú voru bara að berja mig. Sko, það sem ég vil árétta, það sem að fulltrúi Samfylkingar nefndi, sko, að svo að ég komi skilningum mínum af, frekar en að vera kannski að útlista mig um hvað skilningu viðkomandi fulltrúa var, vil ég árétta varðandi það atriði að ég nefndi það í lokin að það þyrfti að auglýsa þennan frest sérstaklega til okkar bæjarbúa. Það var varðandi frestinn sem gefst til að fá leiðréttingu og yfirfærslu matsnefnd. Það er eina sem ég sagði og ég ætla ekki að leggja neinn sérstök orði sem lögða fram hérna af hálfu Samfylkingarinnar. Alls ekki að því. Háttvirtur fulltrúi Samfylkingarinnar, ég var ekki að því. Nú kem ég að þeim meirihluta sem er hérna á fundinum. Það vantar nú einn hérna. Ádeittans aðeila öðru sæti á lista Sjálfstæðisflokks vantar hérna á fundin. En hér komi fulltrúi varamaður Hafsteinn Pálsson sem er nú námsið þjóðþekktur maður og velviljaður í alla garð og alla staði og veit svona vel í að leita að fólki. En hann sagði að það væri misskilningur og vitleysa á ferðinni og ég ætlaði svona, ég vil nú ekki segja, svo það fær ekki allt upp í loft að ég er ekki að setja hon í nefnheldur, ég ætla að leiðrétta Hafstein. Ef við tökum, sko það eru 3 flokkar í gangi í fasteignagjöldum. Þegar ég tala að það sé í hámarki, þá verður náttúrulega að skoða alla flokkana. Ég var að tala um atvinnulífið. Árið 2012 nam hérna fasteignaprósentan á C-flokki. Með leyfi forseta, þá ætla ég að lesa skýringu á þeim lið. Þessum flokki tilheyra allar aðrar fasteignir í A- og B-flokki, sem svo iðnar og skrifstofu og verslunarhúsnæði, fiskeldis, mannvirki, veiðihús og mannvirki sem nýtt eru fyrir ferðaþjónustu að meðtöldum lóðum og lóðaréttum. Allt seinasta kjörtímabili
Og endan dag í dag sýnist mér að þetta sé í hámarki. Í lögbundna hámarki. Hafsteinn Pálsson. 1,65. 1,65 og nú ætla ég að árétta ekki nema það hefur breyst á síðasta fundi þar sem að álagningarprósenta fasteignagjalds var ákveðin, þá stendur í ásetningi sem undirritaður var af bæjarstjóra 28. mars 2019 nam álagningarhlutfallið í C-flokki 1,65% sem er lögbundið hámark með álagi. Þannig að ég vil leiðrétta fulltrúa Sjálfstæðisflokksins varðandi þennan lið og þykir leitt að þarna hafi verkfræðingnum fatast flugið. Annað, það er að hins vegar alveg rétt að við erum ekki í hámarki íbúðarhúsnæði. En við vorum að tala hérna um hvernig við ætlum að taka á móti atvinnulífi. En það er ekki séð í gegnum fasteignagjöldina að það sé tekið mikið á móti atvinnulífi eða þeir sem eiga lóðir sem eru óbyggðar. Þannig að það er í hámarki. Nú, ég þarf svo ekki að minnast á útsvarið sem er svo annars skattprófi, ég ætla kannski ekki að fara í það núna, sem hefur verið í hámarki þar til frá 2013 til 2017. En breyttist 2017 rétt fyrir kosningar. Nú, svo er hinu, það er sem Hafsteinn kom að. Það er það að fasteignagjaldið sem innheimst hefur er að þróast með auknu byggingamagn, eða sem sé fjölda íbúða og bygginga. Það er alveg rétt. En eins og ég las út úr orðum fulltrúa Viðreisnar hérna áðan, þá var hann að reyna að koma að því og líka fulltrúi vina Mosfellsbæjar, hans fyrir Valdimar Birgisson og hins vegar Stefán Ómar Jónsson. En líklegast hafi nú fasteignamatið þróast umfram verðlag. En þá ætla ég aðeins að setja ykkur inn í hvernig maður metur verðlag og ég veit að Hafsteinn þekkir vel byggingavísitöluna og hvernig menn tryggja sig á byggingamarkaði með þeirri vísitölu og einnig í fjármálamarkaði með neysluverðsvísitölu. En þegar þú metur fasteignamat eigna, þá meturðu það út frá þróun á verðlagi á eign. Og það vill svo til að undirritaður hefur stúderað þetta talsvert og svo vísitala er undirvísitala í neysluverðsvísitölu sem metur verðlag á eignum í eigu einstaklinga, sem sé reiknuð húsalega. Og þessi reiknaða húsalega frá 2002 sem er flokkur vísitala 042 undir vísitala neysluverðsvísitölunar. Þar hefur fasteignir í eigu almennings hækkað frá 2002 um 245%. En hérna hafa meirihluta aðilarnir fullyrt að þetta hefur fylgt verðlagi, sem sé hefur verið að lækka á móti verðlagi. En hvað er verðlagi hækkað á þessum tíma? Verðlagi hefur hækkað 134%, sem þýðir það, 110%, sem þýðir það að fasteignir á þessu tímabili hafa hækkað um 134% frá 2002 umfram verðlag. Hvað þýðir það? Að fasteignagjöldin sem taka sömu gögn frá sýslumönnum til að meta skattstofninn, sömu gögn, kaupsamning á markaði, þetta hefur hækkað umfram verðlag. Það þýðir það að þó að þú lækkir prósentuna, álagningarprósentuna sem nefur breytingu á neysluvísitölu, neysluverð, þá er fasteignamarkaðurinn hækkað langt umfram það. Og það þýðir þar af leiðandi að sveitarfélagið er að fá meiri hækkun inn á bækurnar vegna þess að fasteignar hafi hækkað hraðar en verðlag. Það eru aðrir þættir sem lækkuðu vísitölu á móti.
Þannig að við erum að átta okkur á þessu samhengi. Þar af leiðandi, ég tel það rétt mat á bæði fulltrúum Viðreisnar og Vinna Mosfellsbæjar sem að virðast hafa fundið þetta tilfinningu að þetta er rétt hjá þeim. Þó lækkir umfram í samræmi við verðlag ertu ekki endilega að skila tilbaka neinur. Svo má ræða hvað Samfylkingin er að tala um. Það er svo annað. Samfylkingin vill náttúrulega fá sem þetta skatta til þess að dreifa. Það hefur verið stefna þeirra flokka og þess flokks lengi og það er líka skiljanlegt. Við þurfum að hafa fjármagn en til þess að hafa rétt þá vil ég benda á þetta. Og ég held svo sem ekkert lengri ræðum þetta en mér finnst skipta máli að við tölum um þetta með þessum hætti vegna þess að þeir sem eru starfandi hérna út í atvinnulífinu þeir finna að fasteignagjöldin eru hærri en þeir þola. Það er vegna þess að þó að þessi kall sem er að byggja hérna eða smíða hérna atvinnuhúsnæði hérna út í bæ, hann finnur fyrir því á budunni að þetta eru stærri liður í bókhaldinu var sem hlutfall af kostnaði. Og það er það sem er að gerast hérna í Mosfellsbæ. Það er vegna þess að þeir sem hafa átt fasteignina sína jafnvel skuldlausar og verið búin að vera að vinna í að borga það niður langt fyrir árið 2002. Langt fyrir árið 2002 er að borga miðað við allt og hátt verðlag á fasteigna sem að hefur vaxið mjög hratt undanfarin ári umfram verðlag. Já, forseti ætlar að gera hérna stutt hlé. Fundarhlé.
Já, við höldum áfram hér með fundinn og ræðum fundargerð bæjarráðs frá 4. júlí. Umræðum er lokið fjórða lið, fasteignamat 2020, ef bæjarfulltrúar vilja ræða einhver önnur mál. Við vorum enda búin að ræða málum við 3 í þaula. Og svo virðist ekki vera og þá er þessi fundargerð lögð frá. Við greiðum ekki atkvæði um hana. Og það eru ennþá fleiri bæjarráðs fundargerðir og næst var haldinn fundur 11. júlí og þar var nú hvorki fleiri né færri en 15 mál á dagskrá og ég gef orðið laust. Þetta er fundur nr. 1406, 11. júlí síðastliðið. Forseti, aðeins bara varðandi annað mál, ég held að ég þurfi ekki að víkja fundi, hér er bara að vera að vísa málinu til umsagnar varðandi Bjarkarholt. Þannig að ef einhver hefur aðra skoðun á því þá er ég og vill ræða þetta þá mun ég víkja. Ég held að ég mun víkja þegar þetta kemur fyrir í þar næstu fundargerð. Já, það er rétt. Þetta er mál sem heldur áfram á næsta fundi. Ég ræði það þá eftir þegar við tökum það mál fyrir. En ég gef orðið laust. 11. júlí, fundur nr. 1406. Það biður enginn orðið, þannig að umræðum er þá lokið þennan ágæta fund og hún er lögð fram, þessi fundargerð. Viku seinna var haldinn fundur og fundur nr. 1407, 18. júlí. Þar voru 8 mál á dagskrá. Forseti. Og ég voru laust. Hafsteinn Pálsson. Forseti, varðandi fyrsta mál í þessari fundargerð, þar er verið að fjalla það að það sé að stækka Leirvogstunguskóla og lýsa ánægju minni með það og það eru 30 pláss sem að bætast þá við og ég aflaði mér nokkra upplýsingar fyrir fundinn núna stöðu mála því að ég held að það sé nauðsynlegt í haustbyrjun og vænti þess að þetta verði þá rætt frekar og skoðað í fræðslunefnd í framhaldinu en 10. júlí þá voru öll börn fædd 2014 til 2017 komin með leikskólapláss og búið útlutað þeim plássum. Síðan hafa komið 15 umsóknir og 4 þeirra eru enn óafgreiddar. Ég er ekki með upplýsingar um það hvort að það er bara einhverjir dagar síðan að þessar 4 duttu inn eða hvað, en þetta eru þær upplýsingar sem ég hef. Varðandi 2018 árganginn, þá eru þar fædd 159 börn eins og staðan er. Af þeim eru 127 komin með þjónustu. Það er það ungbarnapláss á leikskólum hér í Reykjavík sem er samningu við eða hjá dagmæðrum og hér er náttúrulega vandi sá að dagmæðrum hefur fækkað verulega og það virðist vera þjónustuform sem er víkjandi eins og þetta lítur út fyrir að vera. Það eru 6 börn sem eru fædd í janúar til júní sem eru með gildar umsóknir inni og síðan eru 7 fædd júlí til september og 19 október til desember og eru þá væntanlega að bíða eftir að fá einhver úrræði. Þetta er staðan og samtals eru þetta 32 börn og 4 + 4 á leikskólaaldri, 36 börn allt og síðan er þetta 39 pláss sem er að koma þarna í Leirvogstungu í haust. En þetta er náttúrulega mjög kvika tölur, við þekkjum það og það eru 68 ungbarnapláss komin í sveitarfélaginu
og ég er nú ekki með það á hreinu hvernig þessi 30 pláss láðist að spyrja því nú snemma hvort að það verði allt ungbarnapláss eða hvort að það skiptist eitthvað á milli. En allavega hluti af þeim á að vera ungbarnapláss eins og ég skil það. Og þannig að ég er ekki með þær upplýsingar til þess að fara með það. En þau ungbarnapláss sem þar eru, þau bætast þá allavega við þessi 68 og ef að þörfin verður þannig þá geng ég út frá því að þetta verði meira og minna ungbarnapláss ef að það er það sem þarf til þess að mæta þeim þörf sem til staðar. Það væri svona mín hugsun í þessu. En þetta eru þessar tölu upplýsingar sem að ég er með og vildi koma á framfæri. Já, við ræðum fyrsta mál og það eru tveir á mælaskrá, Valdimar. Nei, spyrir Hvað sagði hún marbót 2018? Þetta má draga tilbaka. En annars eru 159. það sem fyrsta mál sem Hafsteinn var að tala er stækkun húsnæðis Leirvogstunguskóla. Já, forseti, ég ætla nú að fá að bara bregðast við bæjarfulltrúi Hafsteinn, bæjarfulltrúi meirihlutans ræddi tölulegar upplýsingar undir þessari stækkunar. Málið eru stækkunar sem leikskóla, en stærsti hluti málsins var alls kyns tölulegar upplýsingar. Þannig ég ætla bara að fá að halda mig við það. Hann nefndi bæjarfulltrúin að það voru fædd 159 börn 2018 og nú ætla ég ekki að fullyrða, það er alltaf erfitt að taka við svona tölulegum upplýsingum sitjandi bara sem sagt, í sæti sínu, rólegur að einbeita sér að hlusta. En mér fannst eitthvað misræmi í þessum tölum. Það eru 159 börn fædd 2018, af þeim eins og ég skildi bæjarfulltrúa Hafstein eru 121 eða 27 komið með vistun en það eru bara 60 eitthvað pláss, ungbarnapláss í bænum. En þessi börn eru fædd 2018 þannig að þau til skilgreina sem ungabörn. Þau eru að verða eins árs á þessu ári og en það sem mig, ég ætla ekki að elta ólar við og ég veit að þetta að þetta eru eitthvað svona punktmælingar, það er fólk að flytja með börn hingað, það eru börn bara að koma í heiminn á hverjum degi. Ég var að vera á kennardaginn daginn og þá hefði fæðst á 2 sólarhringum 24 börn, þannig að það er mikið um að vera. Þau búa ekki öll í Mosfellsbæ held ég, en það sem mér finnst áhugaverðast í þessu hversu stór hluti, hversu mörg börn sem að eiga lögheimili hér fá vistun hér. Ég er nokkuð viss og bara þekki þess dæmi að börn fædd 2018 hafi ekki fengið inni á ungbarnaleikskólum í Mosfellsbæ en hafa fengið inni í vistun í stóru sveitarfélagi sem er nálægt okkur. Mér finnst við þurfa að halda því til haga hversu vel erum við að sinna börnunum sem búa hér í þessum bæ. Og ef að bæjarfulltrúi Hafsteinn hefur þær tölur þá væri það ágætt en ég er ekki ætlast til þess að hann hafi þær. En mér finnst það áhugaverðast af þessu öllu. En auðvitað er gott að fólk getur komið börnum sem ungbarnaleikskóla sem rekin er af til dæmis rekur Háskóli Íslands, nei ekki Félagsstofnun stúdenta, rekur ungbarnaleikskóla og þar fá einhverju inni fyrir sín börn vegna þess að það að hafa örugga vistun fyrir barnið sitt er náttúrulega gríðarlega mikilvægt fyrir foreldra. Það er bara eitt af mikilvægasta sem að foreldrar ungra barna til þess að þeir geti staðið að því að halda hjólum atvinnulífsins gangandi að það er að börnin þeirra séu í öruggri vistun. Og auðvitað er ég ánægð með það að við höfum fjölgað ungbarnaplássum og nú er ég bara komin út víðan völl og ég er alls ekki að tala um stækkun á Leirvogstunguskóla vegna þess að ég er alls ekkert viss að þar séum við að tala um fullt ungbarnaplássum en ég verð bara mjög glöð ef að það er en það eru nýja fréttir fyrir mig ef hluta af plássunum með Leirvogstungu er ungbarnapláss. Því þá þarf örugglega að fara að setja pening í að breyta lóðinni til þess að halda utan Litlukríðin. En ég ætla bara áður ég verið skammið að bregðast afsökun og að vera að tala ekki efni sem var á dagskrá. Hafsteinn, það séu Arna. Gjörðu svo vel Hafsteinn. Forseti, kannski bara
fara yfir tölunar aftur af því að ég fór kannski aðeins svo hratt yfir fyrstu velveringar á því. Það eru samt, mér fannst þetta bara mjög áhugaverðar upplýsingar og hérna ættu erindi inn á fundin og þegar að vera að stækka leikskólana að þá finnst mér að þessar tölulegu upplýsingar vera í samhengi við það að það er verið að mæta þörf vegna þess að það eru börn til staðar og þá þarf að fara yfir fjölda barna. En 2018 eru fædd 159 börn og elstu börnin þar eru orðin 19 mánaða og þau eru þá ekki lengur orðin í ungbarnaplásunum. Eins og ég skilði þá eru ungbarnaplásin skilgreind fyrir 12 til 18 mánaða. Og þannig að þarna eru 127, síðan koma 6 sem eru á bið eftir þjónustu sem eru fædd í janúar til júní og hvort að þær umsóknir eru bara nýkomnar inn eða hvað, ég ekki með þær upplýsingar til þess að fara. Gerir ráð fyrir því að þetta fari eftir röð umsóknarröðinni og síðan eru 7 júlí til september og 19 október til desember, þannig að þeir sem eru að verða, þau eru ekki nema 10 mánaða, væntanlega sem eiga afmæli í október og þannig að þetta þau eru ennþá vel innan við eins ár sem að við erum að miða við að veita þjónustu. Þannig að sá fjöldi inn í þessum tölum eins og þetta staðan núna og ég var með upplýsingar Við erum með 68 pláss hérna í Mosó, við erum með, mér minnir að þetta séu 20 pláss sem eru hérna niður á Korpukoti og hérna á þessum tveimur leikskólum hérna. Nei, niður í hérna, hérna, hvað á að segja, þannig utan í Kjarnaholtinu. Fossakot og Korpukot held ég hætti. Og þar eru samningar við 2 einkarekna leikskóla og við minnir að það séu 20 pláss. En sem sagt það eru 127 af þessum börnum þegar með einhverja þjónustu. Og þetta bara eitthvað sem eru lifandi tölur og ég held að þurfa að vinna með áfram og minni á að það eru nú ekki mörg ár síðan að fyrsta ungbarna plássið var opnað á leikskólum bæjarins. Það nú bara einhver, kannski 2-3 ár síðan. Já, en þetta bara, þá var það skref stigið og það var vel og ég held að eðli málsins samkvæmt með það að það erfiðar og erfiðar að fá dagforeldra til starfa, að þá verður sveitarfélagið að stíga inn og mæta þessum þörfum mun ríkar heldur en að áður var gert. Og þess vegna verður að halda áfram á sömu braut og bæta úr þessari þjónustu. Vona að þetta tölurnar hafi núna komist aðeins betur til skila heldur en áðan. Arna Haglistóttir, þú ert með orðið, gjörðu svo vel Arna. Forseti og allir bæjarfulltrúar að við ræðum stækkun Leirvogstunguskóla sem ég bara fagna en fórum aðeins í töluupplýsingar. 11. júní voru lagðar fyrir fræðslunefnd tölulegar upplýsingar og það sést í fundargerðinni að það var aðeins komið inn á og bæjarfulltrúi Anna Sigríður að foreldrar þurfa að sækja út fyrir bæinn en þetta var rætt á fræðslunefndarfundinum og það var óskað eftir frekari rauntölum í þá hvað í hverjum skóla og það var svör frá fræðslusviði að sumi foreldrar sem eru með lítil börn sem til að mynda nýflutt í bæinn þeim hefur verið boðið til dæmis pláss en hafa óskað að því að hafa börnin nær þar sem þau vinna og vilja bíða eftir hvort þau eru eldri en ákveðnum aldri eða að detta inn í fyrsta bekk. Þannig að voru alls konar svona svör frá fræðslusviði af hverju að sumir sækja ungbarnaplásin út fyrir bæinn. En það var óskað eftir frekari rauntölum og við hljótum að fá það og við getum þá bara kallaði eftir inn í fræðslunefnd ef að það skila sér þá þegar fræðslunefnd tekur aftur til staðar. Þannig að takk fyrir það. Óskar Sveinsson, þú voru með á vikanum sem þér. Ég var að reyna mikið sko. Varstu á undan á? Varstu á undan á? Ég býð bara. Afsakið, en kannski kem ég með upplýsingar sem að nýtast önnur sigur fyrir hennar ræði. Ég kem mér upp við liðnum stækkun Leirvogstunguskóla af því að bæjarfulltrúi Anna Sigríður spurði hvort það væri
ungbarnapláss í þessum 30 plássum sem er verið að stækka sem að við auðvitað fögnum öll mjög, og þess að geta fyrri stofan, hún á að vera tilbúin núna bara í október, hún var til, þannig að framkvæmdi við þá stækkun, hún mun ganga hratt og vel fyrir sig, en hinn skils mér að koma ekki fyrir svona eitthvað í kringum áramótin. En það sem gerist í þessu er það að það verður sannarlega ungbarnapláss í hluta af þessum 30 plássum, en það er ekki alveg komið á hreint hvað það verða mörg, vegna þess að það sem gerist í þessu líka er það að við þessa stækkun upp á 30 pláss upp í Leirvogstungu, þá verður tilfærsla vegna þess að það er tóltaði foreldrum sem eru búin að óska eftir, sem eru með börn á leikskólum annar staðar í bænum að komast upp í Leirvogstungu, og þá verður þetta verða við þeirri beiðni, og þar með kemur svona smá hreyfing á þetta og þá losna ungbarnapláss jafnvel eins og bara á öðrum leikskólum. Þannig að þetta breytist nánast á hverjum einasta degi, sko. En ég held að með þessari stækkun upp á 30 pláss og eins og Hafsteinn og Arna voru að lýsa, þá er ástandið, það auðvitað aldrei gott nema allir séum pláss, en það er nokkuð gott miðað við það sem við miðum okkur við í kringum okkur. En auðvitað viljum við gera ennþá betur og við ætlum að halda áfram að þeirri braut. En ég vildi bara koma því að það eru sannarlega ungbarnapláss sem að vera reikna með þessari stækkun fyrir Leirvogstungu skóla. Takk. Anna Sigríður, gjörðu svo vel. Forseti, gott að þetta er komið á hreint, að það vera fjölga ungbarnaplássunum þar líka. Ég ger mér alveg grein fyrir því að foreldrar, sko, það er misjafnt kannski eitthvað að henta fólki og sumir náttúrulega velja það sjálfviljugir að fara með börnin eitthvað annað. En við erum samt ekki, eftir því sem ég best veit, þá er bærinn ekki með samninga við nema þessa einkareknu leikskóla sem eru í Grafarvogi, já, og svo reyndar við Félagsstofnun stúdenta, skilst mér. En ég veit líka þess dæmi, skilur, að fólk er að fara ekki alveg sjálfviljugt, skiljiði, með börnin. Þetta er ekki þannig að það séu allir að fá akkúrat á úrlausn þeir vilja. Það er bara ekki þannig, en það er líka kannski bara draumur að það verði einhvern tíma þannig. Ég er ekki að gagnrýna meirihlutann út frá þeim, skiljiði, út frá því sjónarhorni. En nú er langt liðið á fund og ég er bara lúin og ég bara finn ég er að missa þráðinn, sko. Það var með ungbarnaplássin, já, en og bara gott, og ég veit náttúrulega líka að fræðslunefnd fylgist mjög vel með þessu og það er bara mjög gott og reynir að hafa puttan á púlsinum hvað þetta varðar og ég veit líka að þessar tölur eru, síðan ég satt sjálf í fræðslunefnd, þessar tölur og það er alveg enn meir í dag en var þá, vegna þess að hér er bara svo mikil hreyfing á fólki og svo margir að flytja inn í bæinn. En eitt í þessu, og nú brýti ég örugglega allar reglur og kannski verður mér bara fleygt úr pontu, eitt stór hluti af þessu, við erum að byggja upp ungbarnapláss frá 1 árs aldri. Við erum að horfa á það staðreynd að sko, fæðingarorlofið er ekki 1 ár. Og hvað gera foreldrar það eru heldur ekki allir foreldrar, auðvitað eru margir sem að framlengja sitt fæðingarorlof og þeim tekst að púsla því saman þannig að það sé ár, það eru ekki allir foreldrar sem að geta það, bara vegna starfa sinna og svona. Þannig að það er ennþá verk að vinna í samfélaginu öllu. Það er ekki bara Mosfellsbær sem tekur því, heldur er það í raun og veru náttúrulega bara, það þarf að sækja það mjög hart á ríki að það standa verið staði við þau loforð að lengja fæðingarorlofið í 12 mánuði. Og það verða bara allir að leggjast eitt um það að ganga úr skugga það að það verða afgreitt frá Alþingi sú lenging. Kannski er það búið, ég fór ekki að fara með því, ég hlusta ekki alltaf á Alþingisrásina, sko, en vonandi bara horfum við á það á næsta ári að fæðingarorlofið verði 1 ár og í framhaldi því að það verði minnst að kosti 18 mánuðir. Takk. Já, einhver sem ræði þetta frekar, fyrsta mál. Svo er ekki, þá er umræðan það mál lokið, þarna var 8 mála dagskrá, vill einhver ræða eitthvert annað mál þarna. Hérna skal þú biðja málið, gjör svo vel.
Herra forseti, annar liður dagskrá fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar 2019-2022. Það er rétt að árétta það að þessi áætlun samþykkti ekki einn aðili í bæjarstjórn sem að hér stendur og hér kemur fram þriðji viðauki í fjárhagsáætlun. Það sem sé, núna í þriðja skipti verið að breyta vegna þess að fjárhagsáætlun sem samþykkt var stenst ekki. Með leyfi forseta þá ætla ég aðeins að vitna hérna í minnisblað sem lá fyrir bæjarráði. Sé ekki að það sé nokkuð trúnaðarmál fyrir að þetta fylgi gagn. Í fyrsta lagi, ef ég tel upp þá helstu liði sem koma fram, er framlag til Hamra á hjúkrunarheimilis sem hafði þarna áhrif og nýbyggingu við Leirvogstunguskóla sem vorum að ræða, fulltrúar hérna voru að ræða hérna undir fyrsta dagskrá. Ég spyr mig, eftir að fulltrúi meirihlutans kom hérna upp og nefndi tölur börn og svo framvegis, hvers vegna þetta var ekki fyrirsett með uppbyggingunni í bænum? Og hvers vegna það núna að leggja fram viðauka við fjárhagsáætlun byggingu sem að fulltrúin kemur hérna upp hér á undir fyrir dagskrálið og getur að þetta sem bara eðlileg róun og hugsanlega jafnvel væri ekki, og það eru aðri fulltrúin komið hérna upp og hugsanlega myndist á það að það væri ekki alveg hugsanlega nægjanlegt. Það er nú fyrsta spurningin til fulltrúa meirihlutans. Það er það að hvers vegna var ekki þetta séð fyrir. Það er þá þessi annar liður, nýbygging við Leirvogstunguskóla í þriðja viðauka við fjárhagsáætlun. Nú, hér er einnig framlag til Hamra hjúkrunarheimilis og það hefur verið rætt Hamra en ekki fengist almennileg niðurstaða því hver fjárhagsstaða Hamra er í dag. Við vitum það að hún er erfið, en hér kemur fram að það hafi gert samkomulag með leyfi forseta að vitna ég hérna í skjalið. Samkomulagið kveður á fjárhagslegan stuðning Mosfellsbæjar sem miðast við afkomust á Hamra og fyrir í sér allt að 30 milljóna króna halla á árinu, náist ekki samkomulag við Sjúkratryggingar Íslands og heilbrigðisráðuneytið, þar er jafnaði 2,5 milljónir á mánuði. Ég get ekki annað séð að þetta fyrirkomulag, þessi vandi hafi nokkurn veginn líka verið fyrir sér. Það er sem sé að gera fjárhagsáætlun sem að miðast ekki við einhverja lágmarks áhættu breytur hvað þetta varðar. En það lá fyrir að þetta yrði þungt í vöfum. En allavega við sjáum núna að það er hérna halli á Hömrum og bærinn þarf að kasta eftir því talsverðu fé sem fer þá ekki annað á meðan. Þannig að það eru tvær spurningar sem eru á sama meiði. Það er fyrsta lagi hvers vegna var ekki fyrir séð með Hamra og gjöld þar vegna þess að það er uppi ágreiningur greiðslur og samninga og hitt Leirvogstunguskóla. Hvers vegna var þetta ekki fyrir séð? Hafsteinn Pálsson hefur beðið orðið, gerðu svo þar, Hafsteinn. Forseti, fyrst að Hömrum. Á síðasta ári var gert samkomulag við heilbrigðisyfirvöld varðandi rekstur Hamra og það fengust ákveðnar greiðslur og það var staðfest trúmanna að sá samningur myndi gilda fram yfir áramót. Síðan kemur það í ljós í upphafi árs
Nú ég að fara yfir þetta eins og ég skil málið. Ég vona að ég veri leiðréttur ef að ég eitthvað að mistiga mig með þetta. Kemur í ljós í upphafi árs að heilbrigðisyfirvöld líta svo á að þessi samningar hafi bara gilt út árið og nú bara komið nýtt fjárlagaár og þeir fjármunir sem fengust vegna aldurssamsetningar og þessara ýmsu atriða sem að samningurinn náði til, hann féll niður áramót. Og það var túlkun sem að kom í bakið á sveitarfélaginu. Og minn skilningur sá að það hafi verið búið að fjalla það og kynna það í bæjarráði fyrra árinu og að þetta hefði orðið með þessum hætti. Þannig að það svarar Hamramálinu. Og þess vegna kemur þetta á óvart og kallar á viðauka. En þá vík ég að stækkun Leirvogstunguskóla. Ég búinn að vera að vasast í kringum leikskólamál í þessu sveitarfélagi og ræða frá því að ég kom heim frá námi og fór að þurfa á slíkri þjónustu að halda 1985 eða frá námi og störfum erlendis. Og eitt ég búinn að læra á þessum 34 árum að þetta eru mjög kvikar tölur og virkilega bara síkvikar. Ég minnist þess eitt vorið í minni formennsku tíð sem formanns fræðslunefndar að við vorum sigurhrósandi yfir að vera búin að leysa málin í langt komið í maí. Ég held að það hafi verið á viku til 10 dögum að þá breyttist íbúasamsetning sveitarfélagsins og þá voru mun færri íbúar heldur en í dag. Þannig að þá voru komnar yfir 40 nýjar umsóknir inn á þessum dögum og sem kölluðu á að það þurfti að bregðast við til þess að geta staðið við það þjónustuframboð sem að sveitarfélagið vildi bjóða upp á og það kallaði á það að það þurfti að gera breytingar og ráðast í það verkefni að geta tekið á móti þessum 40 börnum. Það er mjög erfitt að ráða í það hvernig þessi þróun verður. Ég rýndi í tölur allan síðasta vetur barnafjöldan bæði síðasta ár eða síðustu árin og eins og þau leit út fyrir árið og mér fannst athyglisvert hvað það stefndi í mikla fækkun barna í raun hérna í sveitarfélaginu á næstu árum, hlutfallslega. Og ekki bara hlutfallslega, heldur í rauntölum líka. Og það var markvert að sjá hvað aldurshóparnir voru smærri heldur en stærstu árgangarnir í grunnskólanum til dæmis. Nú vekur athygli mín að sjá það að börn fædd hérna 2018 eru komin í 159. Það er ekki langt síðan að þetta var mun lægri tala. Það er bara eins og áramót þá var þetta verulega lægri tala. Og mér fannst athyglisvert hvernig svona þessi aldurskurvan væri í raun og veru í yngstu aldurshópum. En það hefur greinilega komið mikil kippur í innflutning að fólk verður að flytja inn í sveitarfélagið með börn og ung börn sérstaklega og það er held ég það sem er að gerast en allar tölur alveg bara vel fram yfir áramót bentu til hins gagnstæða og þarna held ég eða veit að þarna er skýringuna að finna að það þurfi að bregðast við og ég lít svo á að við eigum að vera sveitarfélag sem hafi metnað til þess að bregðast við að það verði ekki þjónustubrestur fyrir okkur að þessa hópa samfélagsins,
við erum náttúrulega að sinna gamla fólkinu líka, en það skiptir máli að þessir hópar fái þjónustu sem eru með börnin, því að það er ekki bara hjól atvinnulífsins sem þurfa að snúast, að hjól heimilsins þurfa að líka að snúast með eðlilegum hætti. Og þau gera það ekki nema að fólki komist út á vinnumarkaðinn, því að við erum í þannig samfélagi að það byggir meira og minna á atvinnutekjum tveggja aðila. Öðrum kosti þarf eitthvað annað að koma til. En ég vona að ég hafi skýrt þetta svona nokkuð ítarlega. Sveinn Óskar, þú ert næstur, gjörðu svo vel. Það ræðum annað mál á þessa fundargerð bæjarráðs frá 8. júlí. Fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar 2019-2022. Gjörðu vel. Forseti, ágætu fulltrúar, ég þakka ágætu bæjarfulltrúa Hafsteini Pálssyni fyrir góð svör og ég ætla að fylla inn í þetta með því að málefni Hamra er mjög viðkvæmt mál og ég viðurkenni það að náttúrulega ég hef nú tekið þátt í því að reyna að svara fyrir þessa erfiðleika með setjum inn í bæjarráði og samþykki á því að bæjarstjóri færi og gengi til samninga að leysa vandamáli sem fyrir hendi Þar af leiðandi sá samningur sem Hafsteinn vísar til meðan samningur frá því sem samþykkt var að bærinn myndi undirgangast á fundi bæjarráðs nr. 1401 frá því 7. júní á þessu ári. Í tilefni af því þá leyfi forseta myndi ég vilja fá að lesa upp bókun mína af þeim fundi það mál. Já, það er sjálfsagt en að fara of mikið í þetta ágæta mál. Ég fer ekki meira í það. Dýft að við erum að ræða þetta í samhengi við fjárhagsáætlunina. Já, vegna þess að hér stendur þá í bókunni við leyfi forseta fulltrúi Miðflokksins vísar í bókun sína frá 17.3.2019. Fulltrúi Miðflokksins áréttar að sveitarfélagið hefur skyldur gagnvart íbúum sínum. Þær skyldur ber sveitarfélaginu að standa við. Varast ber að valda íbúum Hamra áhyggjum, enda verða þeir að geta treyst því að bærinn standi við skyldur sína gagnvart þeim. Samningur Mosfellsbæjar við ríkið er því miður ófrágenginn og fulltrúi Miðflokksins leggur áherslu á að báðir aðilar standi við sína skyldur og á meðan samningar eru ekki til staðar mun þjónusta við íbúum ekki að skerðast og lög nr. 31/1999 og 38/2018 verði virt í hvívetna sem varðar málefni aldraðra. Og með þessu bókun samþykkti ég sem fulltrúi Miðflokksins í bæjarráði að gengið yrði til samninga til að leysa þann vanda. En í ljósi þess að við erum að sjá núna vandann kristallast í þessum viðauka og þá myndum að vilja farið sig að sjá fyrir endan á einhverju lausn. En þetta er eins og Hafsteinn Pálsson kom að áðan, þetta er vissulega snúið mál. Varðandi Leirvogstunguskóla vil ég segja þetta. Sama hætti er það mjög skiljanlegt það sem kom fram í máli Hafsteinn. Ég hef rætt við félaga mína sem meðal annars stóðu vaktina í þessum málum í Kópavogi þegar mesta uppbygging var þar. Og þá spurði ég þeim þessi mál, hvernig listuði skólamál og leikskólamál. Og það var með færanlegum hætti. Og ég tek undir það sem Hafsteinn nefndi hérna áðan, mikilvægi þess að sveitarfélagið sé sveigjanlegt og bregðist við þörfinni þegar hún er og myndast og til staðar. Þannig að ég þakka fyrir greinargóð svör og bara fyrir að við náum utan þetta mál með þessum hætti, málefnalega. Ásgeir Sveinsson, þú næstur. Já, fjárhagsáætlun 2019-2022 viðauki, nr. 3. Ég bara rétt bæta við þetta að varðandi Hamra og það er hárrétt sem að Sveinn Óskar talar að viðræður við ríkið, þeim er ekki lokið. Það er akkurat þess vegna og það kemur fram í hans bókun að það sé mikilvægt að við stöndum okkar plikt gagnvart þessum íbúum þó svo að við teljum, og þess vegna er ágreiningur, að við séum ekki skuldbundin að gera með þeim hætti sem við erum að gera í dag
En akkurat út af því að þá þurfum við að gera hana við eitthvað. Það er ekki bara ganni sem við erum að gera. Heldur það er það, og eins og bæjarstjórn veit að þá hefur þetta tekið lengri tíma heldur en við viljum. Málið er í farvegi og það tekur einhvern enda og þá kemur í ljós hvernig þessi viðbótarframlög sem að við Mosfellingar eru búin að leggja fram, sem að samkvæmt okkar skilningi við eigum ekki að gera. Þá kemur í ljós þegar þeim samningum er lokið hvernig fer með þessi viðbótarframlög sem að við erum þegar búin að leggja fram. En viðaukinn er gerður eins og öllum er ljóst til þess að við getum staðið við þá þjónustu sem að Hamrar þurfa að fá og meðan að ríkið er ekki að standa við sitt, þá þurfum við einfaldlega að hlaupa undir bak og þess vegna er sá viðauki. Hafsteinn útskýrði mjög vel að mínu mati þessa ótrúlegu erfiðu stöðu sem að er gagnvart leikskólasamfélaginu hérna. Það getur bara komið hérna allt í einu heil blokk sem er bara fullt af börnum á leikskólaaldri sem að bara gerist það bara, hún fer í sölu á sunnudegi. Það er búið að selja 30 íbúðir á hálfum mánuði og það er fullt af börnum. En við erum búin að horfa kannski á síðasta ár þar sem var allt önnur þróun. Þess vegna er svo gott að geta verið svona sveigjanleg eins og við erum og hérna, ég myndi ekki vilja standa í áætlanagerð við leikskólamál í þessu bæjarfélagi. Ég held að það sé mjög krefjandi verkefni svo ekki sem ég er að segja. Takk fyrir. Já. Nú, þetta mál verðist vera fullrætt við annað mál. Við ræðum ennþá fulltekið bæjarráðs 18. júlí. Þeir Óskar hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Forseti, hljóðvarnir við Vesturlandsveg, 7. mál á dagskrá. Þarna minnisblað liggur fyrir og samþykkt með 3 atkvæðum til að lögmanni Mosfellsbæjar ganga frá samkomulag við Vegagerðina. Ég hef nú nokkuð oft rætt þetta mál og hljóðvarnir og mælingar og útreikninga vegna hljóðvarna. En það er nauðsynlegt að fara allavega í eitthvað af þessu, það þarf að byrja á einhverju. En mér ber skylda til þess sem bæjarfulltrúi aðeins að minnast á bara samskiptum mín við bæjarbúa út af þessu máli. Og það bara til þess að upplýsa aðila það að þá fékk ég nú bara hreinlega símhringingu frá fólki hérna sem býr ofan Vesturlandsvegar milli Helgafells-vegar Álafoss og upp að Þingvallavegi. Það sem sé löndin og ásar eða ekki hverju. Og þau upplýsa mig það að hljóðvarnir þar dugi ekki. En þetta er svo sem bara samkomulagið sem var undirritað og búið að liggja fyrir í talsverðan tíma. En mér þótti skylda að benda á þetta að þarna eru svona menningarleg vandamál að ræða. Það er meðal annars varðandi það hvernig bara bílstjórar haga sér varðandi hávaða á þessu svæði. Og það er til dæmis bara að fólki segir við mig þegar það hefur samband að það eru stóri trukkar að mætast og þá flauta þeir allan sólinn á hvort annan. Það er svona, svellpústi. Og þá er takið, þið vitið að það er svona básúnur upp á þessu eitthvað svakalega. Og þá veist, ég get ekki lifað við að hundurinn minn gelti, Þannig að þetta er alveg talsvert mikið og svona menningarlegt atriði, greinilega eitthvað. Og það þau kvörtuðu heilmikið út af þessu. Það er mikið trukkaflutninga hérna á milli og það er spurning bara, svona einfalt, bara að minnast á það sem maður gleymir því bara ekki, að þetta er ekki leyst með hljóðgildi. Ekki þetta, Þannig að þetta er menningilegt og það er spurning hvort að væri bara hægt beinlínis að hafa bara skilti eru bannað að flauta, En ég vildi bara koma þessu að, en það er fagnaði efnið að það er farið þarna málefnið í gang og verkefnið. En mér þætti líka rétt að minnast enn og aftur á Brúarland. Það þyrfti að mæla þar fyrir utan þrátt fyrir þann vegg sem þar sem viðurkenndur og allt gott að blessa. Nema ég held að við þurfum að mæla einnig þar, nákvæmlega eins og það verið að gera varðandi mengunarmælingar á staðnum. Takk fyrir mig. Hafsteinn Pálsson. 7. mál, hljóðvarnir við Vesturlandsveg, heitir það, gjörðu svo vel, Hafsteinn. Kannski örstutt þess sögu þessara hljóðvarna.
ég man eftir íbúafundi þar sem að fólk mætti með skilti og vildi ekki lokun á útsýnið einmitt úr löndunum og þannig að það eru breytilegar óskir íbúana og en síðan er búið að vera þekkt að það er búið að vera óánægja með að í efri hlutanum í Ásónum eða samt efsta hluta hverfisins að hljóðvarnirnar neðst að þær ná ekki að grípa það nægjanlega vel. Það er ekki nógu háar, það þyrfti að vera hærri. En það er erfitt við að eiga en svo geta menn deilt það hvort að þegar að menn eru komin svona langt frá að þá sé það utan þessara marka en þú verður samt var við umferðin. Hvort að það sé mikil umferð flutningabíla í gegnum sveitin okkar eða ekki. Ég bara við Stefán munum það þegar að það var nú ekki eins og búið að steypa veginn hérna að það voru ótal fyrirtæki sem að voru með í rekstur á milli 6 og vel á annan tug bíla sem gengu frá því klukkan 7:20 á morgnana og ég hugsa að Stefán hefði verið að afgreiða olíu á suma þeirra klukkan 11 á kvöldin og þeir voru ennþá að ganga að sækja grús hérna upp í Ullanesbrekku, upp í Helgafellsgryfjur, upp í Leirvogstungu, Varmadal eða upp í Kollafjörð og þessi bílar pendluðu tilbaka allan daginn, Bjarki man þetta náttúrulega líka og þeir voru bara í fullri vinnu við að sækja grús og þessi umferð var ótrúlega mikil á þessum tíma og þannig að og þeir voru með opinn hlöss aftan á bílunum alltaf þannig að það rauk úr og af þessu þegar ef að svo vildi til þannig að eðli þessara bíla er annað sko en þeir eru stærri núna í dag en fjöldin var þvílíkur en ég fagna því að það er verið að fara í frekari varnir og að það skuli hafa náðst samkomulag yfirleitt við Vegagerðina. Hversu hagstætt það er eða ekki, ég ætla ekki að leggja dóm á það. Auðvitað viljum við alltaf að veghaldarinn, að hann sé ábyrgur fyrir hljóðvarnunum sem að leiða af umferðinni en það er aðeins önnur sýn hjá viðsemjandanum. Hljóðvarnir við Vesturlandsveg, orðið er laust, Sveinn Óskar, þú beðum aftur á þitt, skilst vel. Forseti, sessunautur minn benti mér á að fortíðin er ekki góður mælikvarði á framtíðina kannski alltaf. Þá vísa ég til þess að þegar ég fæ athugasemdir frá dætrum mínum og ég fyrir að ræða hvernig þetta var þegar ég var ungur þá var ég yfirleitt stoppaður í mér í setningu og eins og þetta hætta að útlista það hvernig var í sveitinni þegar var ekki einu svona veltigrind og traktorum. Nú, en allavega, gott að blessa, gott innlegg Hafsteinn, þakka þér fyrir það og svar. Nema það að þetta sem að maður er að sjá í dag, sérstaklega við Kringlumýrarbraut, þar sem er að gera þennan fína vegg þar sem að skriðplöntur eru að skriða upp með veggjum og síðan erum við að tala aðra staði, það er náttúrulega við Skarhólsbrautinn á Langatanga og að koma gríðarlega stórar manir. En þegar við tökum til dæmis þennan stað, þá skilst mér að þessum aðilum sem minntist á þetta þarna í Ásmúlandum, þarna í Mosfellsbæ, að manirnar þar, þær ná ekki sko, þær stoppa bara við framan síðasta hús, sko, það ná ekki sko í boga þannig að hljóðið drepist sko alveg frá gaflið við enda götu sem það. Ég kann nú ekki að skýra þetta og ætla ekki að fullyrða nákvæmlega hvernig þetta er,
nema þegar ég held það að, veistu, við erum að tala um hljóðvarnir, að þá er það orðið þannig að við fundum fyrir því bara í morgun hvað mikið álag er á kerfinu. Það var verið að malbika hérna Vesturlandsveginn og það var bara ein akrein og ég var að hugsa, get ég farið með skipi eða ferju? Nei, það er nefnilega ekki hægt og það er ekki komin Sundaferja. Og ég segi bara einfaldlega, hljóðmanirnar eru þörf á, sérstaklega vegna þess að þetta er eina umferðaræðin hérna inni á höfuðborgarsvæðinu. Og þegar trukkar eru mikil umferð á þessum tímum og jafnvel langt fram á nótt, bara með malbikið sem dæmi. Það er verið að flytja það alla leið úr Hafnarfirði á treilunum. Og ég get sagt ykkur það að ég var að aka hérna í bæinn seint kvöld á litlum bíl og ég hálkuð. Eða svona vondu veðri, það var ekki kannski hálka, en það var mjög vondu veður og ég var á 90 eitthvað. Hljóðmannir. Og þá kom trukkur sem ætlaði bara, sko, hámarkshraði þessa tækja er 80 km/h, hámarkshraði. Og hann ætlaði að fara á fleygiferð fram hjá mér. Ég var með börnin og allt í bílnum. Ég keyrði og ég stoppaði hann á því að fara fram hjá mér. Ég segi, svona er umferðin í dag. Og ég held að við ættum að skoða með þessu hugafari, að því að við erum hérna að tala um samning við Vegagerðina, að eins og sko, þeir bara ábyrgð á þessu. Að við eigum að reka aðeins eftir þeim varðandi þessa hlið líka. Vegna þess að þetta er, fólk er virkilega kvarta undan þessum hávaða á þessu svæði. Og bara með þessa hegðun sem ég nefndi á það, þá er nú bara hægt að gera það með einföldum hætti að benda fólki og reyna að koma þessu til skila með skiltum. En gott svar, takk fyrir, en fortíðin er ekki alltaf mælikvarðis nú. Það sem við viljum hafa í dag þó að hún sé vissulega rómantík og ekkert annað. Takk. Orðið laust. Þetta mál, það virðist ekki vera til þess að ræða það frekar, þannig að það er í lokið umræðum það er sem 7. málið. Eitthvað sem vilja ræða á annað þarna. Ég langar að taka til máls eitt mál sem er númer 3. Það kom hérna bréf í sumaráðan á fundi, þessum fundum var haldinn 18. júlí frá örnefnanefnd, sem er nú reyða mennta- og menningarmálaráðuneytisins, sérstök lög það. Mér finnst þetta mjög áhugavert, tilefnið var kannski ekki sérstaklega gott, einfaldlega var það eins og kemur fram í bréfinu, það er svona að sækja á enska nafngiftir, þá er ég ekki að tala um þýðingar á íslenskum örnefnum sem alltaf er tíðkast, heldur það að enska örnefnin eru bara búin til á undan hinum og kannski þá sleppt því að vera eitthvað að reyna að þýða eða útskýra íslenska örnefni. Dæmið þarna Breiðamerkursand sem er farin á Google að heita Diamond Beach, Diamantaströndin af einhverjum ástæðum. Það eru ferðaþjónustufyrirtæki sem að stýra þessu. Auðvitað hafa menn tjáningarfrelsi og allt slíkt, en ekki má gleyma því að örnefni bara út af fyrir sig er ekki síst á Íslandi, þar sem eru mjög mörg örnefni sem við skiljum flest mjög vel ennþá, vegna þess að tungumál hefur breyst að lítið. Það er alger fjársjóður. Eins og það var heilt stofnið í kringum þetta og er það orðið nefnd. Við þekkjum þetta með ferðaþjónustulandið, minnir okkur á gamla búskaparhætti eða hvað sem er. Það sem er verið að segja í þessu bréfi, sem að nú held ég senda á öll sveitarfélög, bara vitna í það hér að mælir örnefnanefnd með því að reynt verði að finna leiðir til að bregðast við ensku nöfn á íslensku stöðum eru líklega til að festast í sessi, það er að segja fyrra bragði. Það er ekkert að því að þýða örnefnin og ég veit að leiðsögumenn gera það oft þegar þeir eru að ferðast á landið. Þetta er svona ákveðin þróun sem er ágætt að hafa í huga. Við vitum náttúrulega að ferðamönnum fjölgar eða hefur fjölgað mjög mikið á síðustu árum og ég fannst þetta ágætis ábending hérna, en þetta
eins og segir í bréfun, það er svona hver sveitarfélag að hugsa sín heimavöll. Þetta vildi ég segja þetta mál. Forseti. Já, þú vilt ræða þetta mál, gjörðu svo vel. Þetta var svo mikið sem 3. mál. Já, forseti, ég vil bara taka undir þetta og hvetja til þess að við leggjum okkar af mörkum og ég held að eitt af það besta sem við gerum er að merkja örnefnin okkar eða merkja staðina með örnefnunum þar sem við á og koma þeim þannig á framfæri þannig að það sé ljóst að við hömpum örnefnunum okkar og komum þeim þannig á framfæri og hvetja til þess að þið skoðið það við fjárhagsáætlunarvinnuna að setja eitthvað lítilræði í þá átt að teygjanlegt hugtak lítilræði og til þess að merkja staði og kannski þá eyðibílinn eins og við Bjarki höfum rætt áður sem dæmi og það er því að meðan að ekkert sést og enginn veit hvað hlutirnir heita, þá heita þær ekki neitt. Það verður að koma þeim á framfæri og það verður að merkja hlutina og staðina og velja einhver verkefni og þannig leggja okkar að mörkum. Hvort að við gerum þetta sjálf eða semjum við skátana eða hverju við fáum í verkefnið. En ég held að það væri verðugt verkefni að hefja uppferðina og hampa örnefnunum okkar. Einhver sem vilja ræða 3. mál, Sveinn Óskar, gjörðu svo vel. Já, varðandi örnefnin þá maður aðeins í þessum ferðaiðnaði og það er oft erfitt að kenna fólk af erlendum uppruna að bera fram íslensk orð. Við þekkjum hvernig það gekk með Eyjafjallajökul og ég gerði mér nú oft gerir tilraunir til dæmis á Kínverjum í þessu að spyrja hvernig þeir geti borið þetta fram og þeir náttúrulega þeirra tunga er hljóðfræði tengt og mikið en þeir ná að bera eitthvað af þessu en þegar kemur að errum og þá er þetta mjög erfitt. En örnefnin geta einmitt verið sport í ferðaðinu, myndi ég segja, íslensku örnefn. Það er heilmikið áhugi hjá útlendingum að geta borið fram íslensku örnefn. Og það er það sem að ferðaþjónustufyrirtækin er að gera, þau eru að gera sér auðvelda markaðssetninguna vegna þess að það er svo erfitt að markaðssetja á þess að hafa ensku. En þegar kemur að fólkinu sjálfu þá vill það pröfa sig áfram og það getur orðið sport. Og það er ánægilegt oft að til dæmis í Kínverjarnir þeir fá ekki leiðbeiningar hvernig best er að bera fram og annað slíkt, þannig að hljóðfræðin getur það komið að góðum nótum að það er að vera með örnefni með hljóðfræðinni eða þá að með einhverjum leiðum á netinu að vera með framburðin bara einfallega á örnefnum til reiðu, eins og lesin. Þannig að fólk getur búið til sport úr þessu. Þetta er oft verið að ræða þetta hvernig íslenskan er. Meðal annars út af þessu umræðum Eyjafjallajökul í gosinu. Og þetta finnst fólki gaman að og við höfum að snúa því þannig að gæta þessa en bara sem dæmi þá er foss á kínversku púpú og það heitir allt eitthvað púpú og þeir eru búin að sjá svo mikið af púpú að þeir fara að tala það herðu, ég get ekki séð eitt púpú í viðbót. Þetta er þá kem ég inn og segi, þetta er foss og tengi það við hljóðið í fossinu, eins og tungan byggir á. Og þá kemur þetta sport sem finnst gaman að geta sagt foss. Þannig ég segi að þetta er virkilega vel að verki sér staði að benda á þetta af hálfu örnefnaverndar og við hérna í Mosfellsbæ meðal annars hefur
forseti bæjarstjórnar tekið þátt í að búa til skýringar og texta hérna á göngustígum sem frábært framtak. Að huga aðeins að þessu. Einhvern veginn, hvernig getum við gert þetta áhugamáli og þannig komið tungur á framfæri. En góð umræða. Orðið er laust. Þetta mál er fullrætt. Ykkur önnur mál sem frista. Frista að sinni allavega. Eitthvað sem freistar bæjarfulltrúa þarna, öðrum málum. Við erum búin að ræða nokkur. Það virðist nú ekki vera. Þá er umræðum lokið þessa fundagerð frá 18. júlí 1407 og hún er lögð fram. Það var ein fundagerð eftir. Forseti, get ég fengið að víkja vegna fyrsta og annars máls? Já, það er bara svo sagt. Það verður bókað hér að Viktor Pálsson víkur að fundi með við ræðum fyrsta og annað mál sem hanga nú saman. Og það er að segja ef mun vilja ræða það. Á fundi 14.08. Og 14.8, já. Það heitir, fyrramáli heitir Dreifistöð Veitna, Bjarkarháls 22a og svo kemur þarna Bjarkarháls 22a aftur, ný Dreifistöð Veitna, þar sem er verið að veita byggingarleyfi. Eitthvað sem við viljum ræða í þessum málum. Svo er ekki, þá við greiðum ekkert atkvæði um þetta, en þá bara umræðum lokið þetta mál og Hafsteini bæjarfulltrúi er vilt að koma hér aftur og meðan við ræðum hinn málin ef ástæða það til. Já. Hafstein er komin aftur og við ræðum þá eitthvað á öðrum málum. Stefán Ómar hefur beðið um orðið. Þarna voru 10 mál á dagskrá. Þar meðal ein fundargerð. Já, tvær fyrirgerðir. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætla að fá að koma hérna upp undir 8. lið þessara fundagerðar sem heitir uppbygging íþróttamiðstöðvar og æfingasvæðis við Hlíðavöll í Mosfellsbæ, erindi frá golfklúbbi Mosfellsbæjar. Það er yfir stöðu málsins. Og niðurstaða fundarins hljómar svona með leyfi forseta. Bæjar á samþykki með 3 atkvæðum að fela bæjarstjóra og lögmanni bæjarins að leita leiða til að bregðast við breyttum forsendum í viðræðum aðkomu Mosfellsbæjar af fjárhagslegri endurskipulagningu GM. Og þar sem ég er ekki þarna á þessum fundum að þá vakti þetta svona athygli mína og það er spurning hvort það varaformaður bæjarráðs geti eitthvað upplýst okkur þessar breyttu forsendur. Það voru búnar að vera í, eins og við þekkjum öll, viðræður við golfklúbbun sem eru núna búin að standa yfir 9-10 mánuði eitthvað slis frá því að erindi þeirra kom fyrst inn. Og það er svona spurning þessar breyttu forsendur, hverjar þær eru ef varaformaðurinn geti hugsanlega upplýst okkur svona eitthvað lauslega það. Takk fyrir. Það er beint spurningu við það sem Valdimar út og reynda á Ísland. Viltu svara fyrst? Nei. Ágætt kannski að þú komið þá. Gjör svo vel, Valdimar. Takk fyrir. Við ræðum áfram vanda golfklúbbs Mosfellsbæjar. Það sem sagt kom upp núna að golfklúbbur Mosfellsbæjar hefur ákveðið að hætta starfsemi veitingareksturs í golfskálanum og leigja þá þann rekstur út. Ég vona nú að það verði áfram samfella í þeirri þjónustu sem það er veitt og þannig að við getum ennþá farið og notið þessa dásamlega útsýnis og mat sem er til sölu þar. En það verður ekki golfklúbburinn sem rekur það, heldur er búið að taka ákvörðun það að veitingareksturinn verði leigður út. Að vissu leyti er þetta náttúrulega ekki góð tíðindi þegar það var gert ráð fyrir því að veitingahúsareksturinn þar myndi skila tekjum. Að hagnaður af veitingareksturinn meiri þannig að hann myndi næga til þess að standa undir töluvert afborgunum á lánum sem að þarf til þess að ljúka framkvæmdum og til að greiða þær skuldir sem hvíla á klúbbnum vegna byggingar á húsinu.
þetta sem sagt fyrirséð að það gangi ekki. Við umræðum þetta mál, vanda golfklúbbs Mosfellsbæjar undanfarið. Þráfallega bentum við á þetta að það var ekkert í tölunum sem benti til þess að það væri hagnaður að rekstri veitingasölu þar og að þessi rekstur væri mjög erfiður og kvikull og væri betur komið í höndunum á þeim sem hafa hagsmuna að gæta heldur en í höndum golfklúbbs. Og þar fyrir utan þá lögðum við í Viðreisn mikla áherslu á það að aðkoma bæjarsjóðs, það að láta peninga skattborgaranna í rekstur golfklúbbsins mætti ekki fela það í sér að það væri verið að niðurgreiða tap á veitingahúsrekstri. En nú þetta frá, en eftir stendur vandamálið sem þá rekstur eða fjárhagsvandræði golfklúbbsins. Ég vil nú taka það fram að þetta glæsilegt svæði. Þetta glæsilegt hús sem við eigum hérna, Mosfellingar, eða golfklúbburinn og vel að því öllu staði. En það hérna vandamál sem þarf að takast á og ekkert víst að það takist að leysa það. En ég vil bara árétta það að núna erum við komin á þann stað að í vissu leyti þetta ágætt að komast þarna núna þá og að það sé farið í það að skoða hvað reksturinn skili og hvað stendur út af til þess að geta hjálpa golfklúbbnum ef það hægt. En það alveg ljóst að þeirri vinnu þurfa að koma lánadrottnar fyrst og fremst. Ég ítreka það að í upphafi þá svo lögum við líka til og það var nú keppt strax að það að aðkoma minnihlutans að þessu yrði meiri, að við fengjum svona rödd þarna inn og það var alveg fellt. Þannig að þetta mál alfarið á könnu meirihlutans, en ég vona bara að þetta leysist farsællega. Já, Ásgeir Sveinsson, þú ert næstur. Takk fyrir það. Við ræðum málefni golfklúbbs Mosfellsbæjar, uppbyggingu á húsnæðið við golfklúbbinn. Eins og bæjarstjórn veit að þá veitti bæjarráð og bæjarstjórn heimild bæjarstjóra og embættismönnum að fara í samtal við golfklúbbinn byggða á þeirra áætlun og þeirri vinnu sem við bæjaryfirvöld lögðum meðal annars fram í varðandi að greina reksturinn og finna lausn á fjárhagsvanda golfklúbbsins. Það var gengið út frá áætlunum sem þeir voru með í höndunum og lögðu hér fyrir og vissulega er það hárrétt hjá Valdimar Birgissyni að menn gættu svona varhuga við því að þetta myndi kannski ekki standast og það var nú kannski eitthvað sem menn vissi ekki nákvæmlega. En við töldum að á þeim tímapunkti að það var ekki búið að ganga frá einu með einu samningi, heldur bara var samtalið í gangi og fyrst og fremst var þá verið að reyna að fá lánadrottnana að borðinu með meiri hætti heldur en hafi verið fyrir það. Síðan málið í vinnslu og það verið að sérstaklega að samstarfi við Landsbankann sem tók lengri tíma heldur en kannski aðra lánadrottna, að þá kemur hér aftur inn á borð þetta erindi frá golfklúbbnum þar sem að þeir segja einfaldlega að þær áætlanir sem þeir gerðu að þær bara einfaldlega standist ekki og þannig að þar með var það svo áætlun sem var í gangi og sem var verið að ræða þá var hún bara fallin sjálft sér. Ég segi því miður vegna þess að þetta er leiðilegt mál og golfklúbbur Mosfellsbæjar og allt það umhverfi sem í kringum hann sannarlega hluti af okkar glæsilega bæjarfélagi og hluti af okkar glæsilega útivistarsvæði sem í Mosfellsbæ. Og ég veit það að þetta fólk sem búið að standa þarna í ströngu í langan tíma, bæði starfsmenn og eins sjálfboðaliða stjórn hafa reynt að gera allt sem þeir hafa getað til þess
til þess að reyna að rétta þetta að og lagt sig fram í það, en því miður að það hefur ekki skilað árangri. Ástæðurnar geta verið margar og margvíslegar vegna þess að við vitum auðvitað að ef við tökum bara rekstrar skilyrðin fyrir sumarið í sumar miðað við sumarið í fyrra, þá var það algjörlega svart og hvítt. Ytri skilyrði til þess að reka golfklúbb fyrir sumarið 2019 hafa verið aldeilis frábærar. Og við sáum í Morgunblaðinu, þeir sem að lesa það ágæta málgagn fyrir 2-3 vikum síðan, að það var verið að tala einmitt grænar tölur í bókald í golfklúbba eftir sumarið, en því miður að þá það ekki því að heilsa í golfklúbbni hjá okkur. Og það munar mestum eins og Valdimar réttilega nefndi að áætlanir varðandi tekjur fyrir veitingastæðin hafa ekki skilað því sem það átt að gera. Þannig að það þá ekki til neins að halda áfram með núverandi samtal vegna þess að það einfaldlega bara eitthvað sem heldur ekki vatni. Og því var, eins og kemur fram í bókunni, ákveðið að veita þá bæjarstjóra og í þeim tilfellum sem að honum næst standa heimild til þess að leita leiða til að bregðast við þessum breyttu forsendum. Og í viðræðum þá aðkomu Mosfellsbæjar til þess að rétta að golfklúbbinn og hans fjárhagsstöðu. Það 20 stöðin að mínum mati. Það annars vegar að það verði farið þessi leið í að reyna að finna aðra leiðir til þess að rétta þetta og þá með aðkomu eins og áður hefur komið fram og þar ég algjörlega sammála aðkomu lánardrottna og þá ekki síst Landsbankans eða þá bara einfaldlega þetta fyrir þrot. Það bara þessar 2 leiðir sem að ræða og það þarf ekki að vera að tala eitthvað í kringum hlutina með það og við þurfum bara að horfa fram á veginn hvað það varðar. Mosfellsbær og bæjaröld í Mosfellsbæ hafa ekki verið að reka hennar klúbb. Hann komin í þessa stöðu sem hann í og það hefur gerst áður bæði í þessu bæjarfélagi og öðrum bæjarfélögum að íþróttafélag sem vandastödd þau leita til bæjaryfirvalda og við stöndum einfaldlega í þeirri stöðu núna. Hvað hægt að gera? Við vorum að tala í þessu samtali að við myndum lána klúbbnum til þess að hann geti lækkað skuldastöðuna sína og svo við klárað þessar framkvæmdir á neðri hæð hússins sem að myndu þá tryggja íþrótt- og æfingaaðstöðu fyrir unglinga og aðra keppendur í klúbbnum, pluss það að það myndi þá skapa þeim tekjur þegar var komið æfingasvæði með golfhernum og öðru. Nú þetta stendur ennþá, þetta þarf að gera ef að þeir eru að komast fyrir vind. Þannig að ein af þeim hugmyndum sem að hefur komið upp og það eitthvað sem að menn fara í þessari umræðu og hún var nefnd í bæjarráði og það bara allt til að hún sé nefnd hér fyrir opnum tjöldum vegna þess að það ekki til þess að fela með það. Að það svo hugmynd að Mosfellsbær setjist að borðinu með lánardrottnum sem er Landsbankinn og golfklúbbnum með það fyrir augum að kaupa neðri hæðina í golfskálanum sem er íþróttaaðstaðan sem að fer fram unglingastarf og keppnistarf fyrir þá og þá einfaldlega Mosfellsbær að kaupa það íþróttamannvirki eins og önnur mannvirki sem að bærinn á og rekur í sveitafélaginu. Þetta eitthvað sem er ekki komið í gang, þetta ein af þeim hugmyndum sem sannarlega verið að viðraðar í þessari umræðu sem framöndan. Hvað kemur út úr þessu og hvaða tölur við erum að tala og annað slíkt, það var bara eftir að koma í ljós. Þetta felur líki sér að til þess að þetta getur orðið að þá þarf Landsbankinn að láta frá sig veð fyrir þessari neðri hæð og það eitthvað sem áttur að koma í ljós en það bundin að vona við að það muni geta gengið eftir. En hver lendingin verður, það eitthvað sem skýrist á næstu vikum. Það búið að segja upp öllu starfsfólkið þarna, það hefur komið fram. Þeir að fara að óska eftir að útvista veitingarekstrinum, þannig að það þarf ekki að hafa áhyggjur af því að Mosfellsbær sé að skipta sér af þeim rekstri. Og það þarf bara að koma í ljós á næstu vikum og það auðvitað kemur fyrir bæjarráð, fyrir bæjarstjórn, hvaða möguleikar í stöðun og þá verður við bara einfaldlega að taka ákvörðun það. Þetta annarkvort að bærinn haldi áfram einhvers konar vegferð í að lána golfklúbbnum peninga eða verður farin einhvers konar þessi leið sem ég nefndi eða þá bara einfaldlega að golfklúbburinn fari í þrot. Þetta svona þessar 3 leiðir sem ég sé í þessu. Ég vona að þetta svari spurningunni, Valdimar. Stefán á maður fyrir ekki. Takk fyrir. Stefán á maður, ég veit aftur, þegar svo Stefán. Svolítið ágættum bæjarfulltrúar, ég þakka
varaformanni bæjarráðs fyrir fínar upplýsingar þetta. Og það sé alveg hárrétt hjá honum, við höfum bara tala þetta fyrir opnu tjöldum og bara sjáum þá hverju fram vindur og hvað gerist í þessu. Sveinn Óskar, þú er veðmál, gjörðu svo vel. Það er 8. mál og svo fyrst ég lesi titilinn Uppbygging íþróttamiðstöðvar og æfingasvæðis við Hlíðarvöll í Mosfellsbæ. Erindi frá Mosfellsbæjar. Gjörðu svo vel. Ég þakka þeim sem hafa ljáð þessum máls hérna. Það er nú hægt að byrja á mörgum endum í þessu máli en ég ætla nú að segja það að það er alveg ljóst að fulltrúar þessa klúbbs hafa reist sér hurðarás öxl. Og það að hafa lokið fyrst við barinn áður en var klárað starfsemi fyrir þjálfun ungs fólks í íþróttinni finnst mér hafa verið dómgreindarbrestur. Algjör dómgreindarbrestur. Og það að bæjarráð skuli heimila bæjarstjóra og félagi í golfklúbbnum sem ekki skylduaðild af því að bæjarstjóri hafi nú einu sinni minnst á það að þá sem hér stendur hafi verið í foreldrafélagi sem skylduaðild í rauninu sem foreldri að hann skuli eina ferðina enn vera að fara þangað í umbæði Mosfellinga í að leita svokallaðra lausna með þeim bankastjóra fyrrverandi sem er fulltrúi golfklúbbsins sem væntanlega lánaði lánið sem á að fara í semjum á sínum tíma þess banka. Þetta er bara einhver trekantur sem er bara ómögulegt að sætta sig við. Það er bara þannig. Og ég minnst á þetta margofta áður. Það að fara að kaupa neðri hæð, þetta er náttúrulega bara hugmynd, skilst mér. Kaupa neðri hæð á einhverju verðlagi sem í raun og veru ekki til vegna þess að verðlagi gengur bara út á veltu. Einhverju mati fasteignasala, þriggja óvilallra fasteignasala, eitthvað slíkt. Að kaupa á einhverju óskilgreindu mati til þess að greiða upp skuldir og svo að byggja upp starfsemina sem átti í raun og veru að byggja upp fyrst. Það sé þá að sveitafélagavæða tapið með þessum hætti. Það finnst mér bara með ólíkindum. Auðvitað viljum við hafa líflegt starf í svona félagasamtökum. En það virðist ekki vera skilningur á því, hvorki hjá bæjarstjórunum, þó að ég nefni hann hérna, hann er ekki staddur hér og getur þá ekki varið sig, en það breytir engu. Hann hefur áður borið fyrir sig vörnum í málinu, gagnvart mér. Og þá finnst mér ekki skynsamlegt að bæjarráði að senda félaga í klúbbnum. Hér er menn að ganga út á fundum út af einhverju mun minni fjárhæðum með þetta og mál. Til þess að uppfylla skilyrði bæði siðgæðis og reglna óhæði í ákvörðunum. Og ég botna bara ekkert í þessu ferli að nú er sá sem væntanlega var bankastjóri bankans sem lánaði þetta að ræða við þann sem pólitískt rak málið áfram og með úthlutun á landi fyrir þetta og tilsvarandi tilfæringum á lóðum og landi til þess að fá þessa byggingu. Og þessir menn eru bara að hittast aftur, þetta er bara sama kaffisamsætið aftur og aftur. Endalaust. Og hvað er verið að tala um? Það er að tala um hvernig getum við nú reddað okkur út í þessu rugli aftur. Og þetta er ekki fyrsta skipti sem það er í þessu samsæti. Þannig að ég er bara að segja það, einfaldlega, að við erum að tala um þetta mál enn og aftur. Ekki vegna þess að það sé eitthvað tjón sem myndaðist að hálfu minni hlutan, heldur þetta er tjón sem myndaðist að hálfu meiri hlutans. Og það er hægt að tala mjög lengi um þetta.
vegna þess að sko, ef við tölum þetta í hlutfalli við það verð sem á að borga fyrir þetta, þá má tala ennþá lengra um þetta. En vitleysan heldur áfram, enn og aftur, og það er sko ekki hagur þeirra sem starfa eins og eru klúbbfélagar. Ég er ekki að sjá það. Og ég er búinn að minnast á það oft áður, til dæmis, að klúbbar víða hafa, eins og ég þekki úr minnisveit, hafa ekki einu sinni verið að þiggja neina styrki og það var samt byggt upp heilu golfvellina og gengur bara vel. Menn reistu sig hurðar á þessum öxl og þetta er enn og aftur að endurtaka sig að sömu aðlarnir fyrir utan náttúrulega lögmann bæjarins sem á að fara í þessu viðræður. Það er sömu aðeina að hittast aftur. Og ég segi bara, þú veist, mér finnst þarna þurfa að taka miklu stærra málun strax. Og þessi tenging núvarandi formanns klúbbsins við þennan banka og svo bæjarstjórann við verkefni, mér finnst þetta með alveg hreinum ólík. Og svo að láta skattborgara taka höggið. Auðvitað viljum við hafa klúbba í lagi og annars. Ég er ekki að sjá að þetta hafi nokkurn tíma gert með svo afgerandi hætti annars þar, þó að við þurfum að stýra og styðja við íþróttastarf. Að þá var þessi efri hæð ekki gerð fyrir ungt fólk. Orðið er laust. Óskar held ég að vera undan. Forseti, ég kemur til sama máli. Ég vil ítreka það að það er ekki búið að taka einustu ákvörðun lyktir þessa máls og tala það sé búið að tala einhverja tölur í þessu sambandi og það bara á sér ekki stól núna, en það er ekki komið á þann veg. En ég vil samt sem áður ítreka það líka að vera persóna að gera bæjarstjóra í þessu máli. Við einfaldlega treystum, allavega meirhluti, við treystum bæjarstjóra og lögmanni til þess að halda áfram þessari vinnu með þessu fólki. Þetta er hæft fólk sem er í þessari stjórn og það vilja allir finna sem besta lausn á þessu máli. En að sjálfsögðu kemur þetta mál aftur fyrir bæjarráð og það kemur fyrir bæjarstjórn til samþykktar, þannig að þetta er ekki eitthvað kaffisamsæti út í bæ til þess að reyna að koma einhverju höggi á skattgreiðendur. Þetta snýst ekki um það. Það eru aðrar leiðir í þessu sem eru færar. Það er bara einfaldlega að láta þetta golfhús fara á hausinn. Þeir geta ekki gert neitt við það, Landsbankinn. Þeir geta ekki gert neitt við það. En við erum að horfa þarna á að við erum þarna með iðkendur, við erum með unglingastarf sem við viljum halda í rekstri. Og ég vil benda á það getur vel verið að einhverju golfklúbbar hafi byggt sér hús án þess að fá neina styrki og eitthvað annað, en það er líka vel þekkt að bæjarfélög eins og okkar, miklu minni og sum stærri, er að byggja golfskála bara í samræmi við aðrar íþróttagreinar og íþróttamiðstöðvar sem flokkast undir í þeim bæjarfélögum. Það nægir að nefna Akranes sem er að byggja gríðarlega flott hús þar sem þeir eru að byggja fyrir sinn reikning, en þeir eru að fara að nota það þá líka aðeins fjölbreyttari hátt. Og það er eitthvað sem gæti komið inn í þessar umræður og þessar viðræður. Það er alltaf verið að tala um okkur vanti húsnæði fyrir félagsstarf eldri borgara og svo framvegis. Með því að við eignumst þetta hús og myndum eignast neðri hæðina með þeirri íþróttaaðstöðu sem að fara að það gefur bæjarfélaginu alls konar tækifæri eins og önnur bæjarfélag hafa nýtt sér. Þannig að hver lendingin verður, við þurfum ekki held ég að eyða rosalega miklum tíma í þetta í kvöld nema við viljum halda áfram að persónu gera þetta. Það mönnum við frjálst að gera það, en málið þarf að fá lausn, við þurfum að finna lausn á því, annarkvort gerum við það með því að stíga inn í málið eða þá bara við látum bara golfklúbbinn og lánardrottna þetta og þá fer þetta bara eins og það fer. En ég held að það sé ekki hagkvæm lausn fyrir bæinn vegna þess að við eigum landið, við eigum landið undir völlin og þetta er hluti af okkar græna svæði, þannig að þetta er ekki eitthvað vandamál sem við getum bara ýtt undir teppi og sagt bara þetta er meirihlutanum að kenna. Það verður þá mjög fínt að fá góðar tillögur frá minnihlutanum það hvernig við erum að leysa þetta. Það væri bara mjög gott. Og ég skal klappa ykkur mikið og fast á baki að þið komið með góða tillögur sem munið geta leyst þetta. Takk fyrir. Valdimar, þú lefst ekki að
Já, takk fyrir þetta. Ég ætla nú að leyfa mér að ræða þetta mál áfram og án þess að persónu gera það. Þeir aðilar sem nú ræða þetta mál, fyrrverandi bankastjóri var náttúrulega ekki í stjórn klúbbsins þegar þessar ákvarðanir voru teknar, hann það núna. Ég ætla ekki að fara út í þessa hver hæfur til þess að taka ákvörðun þetta og hver ekki. Bæjarstjórinn bæjarstjórinn, hann fær laun fyrir það og þetta hans verk að ringa að gera það, að sjá svona verkefni. Þess vegna samþykkti ég þetta í bæjarráði að honum falið ásamt lögmanni að leita leiða. Það skýrt ekki fram að það umboð nær ekki til þess að semja við klúbbunum eitt eða neitt. Þetta eingöngu til þess að skoða og finna leiðir. Það alveg á hreinu. Ég vil líka ítreka það gagnvart meirihlutanum að við buðum það fram hérna, fulltrúar, samfylkingar, sem sagt við í Viðreisn og samfylkingin og vinir Mosfellsbæjar studdu það að við myndum koma að þessari vinnu, þar sem minnihlutin. Ég minni líka á það að Miðflokkur var mótið á sínum tíma, að svo gert. Og nú við líka, við vörum við því á þessum tíma að það tölur sem við sáum voru bara og bentu til þess að staðan væri miklu alvarlegri heldur en meirihlutin virtist gera sig grein fyrir. Og þær lausnir sem voru í boði þá myndu ekki leysa vandann. Það núna komið í ljós að það var rétt. Meiri segja fannst okkur að fulltrúar golfklúbbsins væri okkur sammála það. Og þannig að þessi staða sem komin upp núna kemur ekki óvart. Nú réttir bæjarfulltrúi Ásgeir fram höndina og segir ok, komið þið með tillögur það. Málið það að við höfum ekki alveg sömu forsendur. Við erum ekki að fundi hérna í húsunum það hvernig staðan nákvæmlega og við erum ekki í þessum viðræðum. Það það sem ég var að biðja að við fengjum og færum að borðinu, fengjum upplýsingar eins og aðrir og þar með myndum við víkka út þetta samtal. Við myndum víkka út bara gagnvart bæjarbúum, við myndum fá fleiri hugmyndir vegna þess að það augljóst að það vantar fleiri hugmyndir að lausn þessara mála. Hins vegar vil ég taka skýrt fram að lausn þessa máls fyrst og fremst eða að miklu leyti í höndum lánardrottna sem Landsbankinn. Það mér skilst að það sé einhvers niðurstaða komin í mál verktaka sem talsverðar skuldir þarna. Landsbankinn að bjóða afar kjör og það sem þeir bjóða bara nánast ekki neitt. Þannig að hann þarf að koma að þessari lausn og ég alveg með það á hreinu. En aðrar lausnir, það var nefnt hérna, aðkoma fyrir íþróttastarf fyrir eldri borgara og svo framvegis. Allt þetta ætti að fara upp á borð, allt þetta ættu við að ræða og ég hvet ykkur til þess að eiga breiðara samstarf þetta lausn á þessari máli. Og ég sannfæri það að það mun leiða til þess. Það laust 8. mál. Óskar var andan og síðan annars síður. Verðvæl Sveinn. Það sem við leyfum fólksveit að lesa það sem samþykkt undir 8. dagskrárlið. Bæjarráð samþykkir með 3 atkvæðum að fela bæjarstjórn Mosfellsbæjar að leita leiða til að bregðast við breyttum forsendum í viðræðum aðkomu Mosfellsbæjar að fjárhagslegri endurskipulagningu golfklúbbs Mosfellsbæjar sem gefin. Þarna verið að fela bæjarstjóra að ganga erinda okkar bæjarbúa ásamt lögmanni bæjarins. Ég fyrir mitt leyti óska eftir því að forseti taki þetta náttúrulega til kynningar, þannig að það ekki til afgreiðslu atkvæða, einstakir liðir En mér samt skipta máli í þessu samhengi að benda á það að ég hef ekki getað greitt þessu atkvæði. Meginatriðið það að ekki að það þurfi endilega að loka eða skapa
meiri erfiðleika fyrir klúbbinn en orðið heldur vegna þess að það ekki forsvaranlegt, finnst mér, þrátt fyrir að þetta sé framkvæmdastjóri bæjarins og félagi í þessum klubb og í raun og veru hvatamaður með einum öðrum hætti að því að fara þessu vegferð, pólitískur hvatamaður, þá finnst mér ekki forsvaranlegt að þessu stigi sé þetta gert með þessum hætti. Það sem á að gera að stjórn golfklúbbsins komi sjálfir með tillögur og afhendi okkur. Hvaða leiðir vilja þeir fara? Það er ekki að spyrja mig að því. Áttu Ásgeir Sveinsson. Það er ekki að spyrja mig að því. Þetta er pólitískur flór sem meiri hlutin á að moka. Það er bara þannig. Og þó að þetta sé komið í þannig stand að það sé með vanda, þá er ekki þannig sagt að sá sem í minnihluta vil ekki reyna að bjarga málum. En það er bara þannig að krakkarnir, og ég hef farið þarna og kynnt með þetta, krakkarnir eru þarna niður í áhaldahúsinu fyrir neðan að æfa sig í púti og vetur. Og hafa verið þar frá því að þetta byggðist. Á meðan barinn, sem úr steindu gleri, hefur staðið þarna og fristur upp á einhverja milljónir og dýrt staff sem hefur verið að brenna peningana þarna. Með fullu virðingu fyrir þessu starf þessa fólks, þá var þetta svona. Þetta er bara forgangsröðunin hjá klúbbnum var ekki rétt og það var önnur stjórn sem var þá og svo framvegis. En mér finnst það bara ekki boðlegt gagnvart bæjarbúum að fyrrum bankastjórinn sem afhendi lánið til þess að byggja þetta með þessum hætti sé nú í klúbbnum og formaður klúbbsins og er að vinna þessu vel. Auðvitað er hann kjörinn af klúbbmeðlum. En við verðum sem kjörnir fulltrúar að segja, heyrðu, er ekki einhverjir aðrir líka þarna sem eru hæfir til þess að eiga samtal? Bæði frá okkar hálfu og annar. Einhverjir sem eru bara í hestamannafélagi sem geta farið þarna á rétti sem bara í umboði bæjarbúa. Bara lögmaðurinn, hann getur alveg farið á rétti þetta með einhverju ráðgjaf sem er ráðinn í starfi. En þarna er meiri hlutin í umræðinni, það var væntanlega formaður golfklúbbsins, æsku félagi bæjarstjórans, ásamt bæjarstjórans og ég má alveg persónulega gera þetta með þessum hættu þó ég tel þetta að vera bara þeir aðilar sem eru í skjólunum sem ég er að tala um. Og þá ræði ég bara þá aðilar sem eru í skjólunum sem fylgja þetta. Að þessir aðilar að hittast og það eini sem ég myndi segja var óvilligtur í þessu er lögmaður. Þetta er bara myndin sem ég sé. Ég veit til þess að hestamannafélagi vildi hafa reiðhöllina sína örlítið stærri til þess að geta haldið keppni. Þá fékkst það ekki einu sinni í gegn. Og þar af leiðandi hefur þeir alltaf átt erfitt með að halda einhverja keppni vegna þess að húsið er ekki löglegt. Og við þekkjum það að krakkarnir hérna niður frá ekki að fá heilt fullnægjandi íþróttahús sem hægt er að selja út til þjálfunar landsliðs innanhúshús. Það er hálft hús. Þá var í þessu tilviki byggt hús fullbúið með öllum græjum að efri hæðinni. Og það var veitingahús og bar með skrifstofu. Þetta er bara flott ræfisháttur. Það er bara þannig. Þetta er bara þannig. Og við verðum bara að horfast í augu við það að krakkarnir á meðan alltaf inn í áhaldahúsinu þarna niður. Þau eru ekki þarna eins og það er ekki búið að klára þetta. Og það er ekki eins og ég hef ekki sett mig inn í þetta. Sjálfur hef ég marg ítrekað það að ég hef áhuga á golfi. Ég er ekkert andstæðingur þessara sports frekar en annarra íþrótta. Heldur áréttaði það
að ég ræddi við aðeila þarna fyrir kosningar 2018 og fór allt til að átta mig og þá sá ég myndina og hún var ekkert sniðug. Með fullu virðingu fyrir öllum sem taka þátt í þessa íþrótt þá tel ég að klúbburinn verði virkilega að horfa inn á við og hugsa í hvaða samkeppni er ég sem klúbbur. Við erum með Korpuvöllin, við erum með Engavöll hérna á Brautarholti á Kjalarnesi, við erum með Bakkavöll sem að fullt af fólki er að nota, 9 holuvöllur reyndar. Og fólk er líka sem tekur þátt í íþróttina átt að sjá því að völlurinn stendur á einu verðmætasta landi á höfuðborgarsvæðinu. Einu verðmætasta landi á höfuðborgarsvæðinu. Og hvað kostar það? Það þarf líka að taka það inn í. Bara svo við höfum verðmætin á hreinu. Og ég er ekkert að segja þetta vegna þess að ég vil ekki þessu fólki verð sem stunda íþróttina. Dætur mín hafa verið að æfa þarna og hafa gaman að og vilja stunda þetta. Og hugsanlega fer maður í þetta eins og sumir þegar komnir yfir 60. Þá fer maður endurtaka þetta sem maður gerði þegar maður krakki. Nú glottir Ásgeir og hugsa gott í glóðan að nota þetta gegn mér seinna. En ég segi sko að þetta er bara staðan og það er betra eins og Ásgeir sagði hérna áðan að tala opinskátt þetta. Það er ekki gert svona með no hard feelings eins og maður segir á enskunni. Þess vegna segjum við að betra að tala þetta opinskátt vegna þá er meiri líkur að við getum fundið ásættanlega lausn í málum. En mér finnst samt ykkur að segja það hefði verið betur fallið að einhverju aðrir myndi reyna að finna lausnina í þessu eins og ráðgjafar koma þá með tillögur inn á borði hjá bæjarfulltrúum. En við bíðum á þetta er í ferli og ég vona að, ég veit ekki einhver annar en Deloitte komið á að þessu. Þeir eru búin að koma nokkur sinnum og segja hvað þetta munur reddast. Það er kannski að fá einhvern annan ráðgjafa líka í máli. Með fullu virðingu fyrir þeirri stóru. Já, það er einn á það er Anna Sigurður, gjörðu svo vel. Já, forseti, ég ætla nú ekki að lengja fundinn með langri umræðum golfklúbbinn enda hérna er þetta mál bara í ferli og kemur líklega fljótlega eftir inn til okkar með einhvers konar ákvarðanatöku. Ég ætla heldur ekkert að blanda mér í hverjir, sko, og ég ætla ekkert að tala um mína reynslu á golfi eða áform Sveins að fara í golf þegar hann verður eldri. En máltæki segir til þess að vera gamall maður barn og hann ætlar að taka upp einhverja basstakta á golfvellinum greinilega. En það sem ég langar bara að segja er að sko, taka undir það sem að bæjarfulltrúi Valdimar sagði sem samþykkti þessa afgreiðslu í bæjarráði að sko, við erum með framkvæmdastjóra bæjarins og það er í hans verkahring að fara í svona viðræður. Það var ekki, ég sat þennan bæjarráðsfund sem áheyrnarfulltrúi og það er samverðilega þannig að það á að ræða við klúbbinn að leita leiða. Við getum auðvitað sko, sagt og ég get alveg sagt það hér. Sko, hefði ég verið að byggja upp, þá hefði ég byrjað að byggja upp íþróttaaðstöðun, ekki aðstöðun uppi. En ég man alveg eftir því að það var rætt það að það þyrfti að hafa aðstöðu uppi, félagsaðstöðu, til þess að trekkiklúbbinn, til þess að hafa þá meiri fjármuni til þess að byggja upp. Og þetta bara gekk ekki eftir. Talandi það að við fáum klapp á bakið frá hérna varaformanni bæjarráðs sem við komum með hugmyndir, þá vil ég bara undirstrika það sem bæjarfulltrúi Valdimar sagði hér áðan. Það stóð til boða að koma með meirihlutanum í þetta mál af fullum heilindum. Meirihlutin taldi sig ekki þá þurfa á nokkru einustu hugmynd frá fulltrúum minnihlutans að það halda. Ekki, það var ekki bara, ég held að það ekki einu sinni eitt orðum í þá hugmynd, skiljiði. En núna er kannski vandinn komin upp á yfirborði sem var varað við og ég tek líka undir og staðfesti það sem bæjarfulltrúi Valdimar sagði að það var ekki annað að skilja en að stjórn klúbbsins hefði verið sammála því að leiðin að þær tölur og svo leið sem átt að fara að það myndi raun og vera ekki duga til. En ég lofa eitthvað því ég komið upp, ég ætla ekki að hafa sko, mörg orð um þetta en sko hver sem lausnin verður að þá kemur engin lausnin að verði samræður og það var það sem bæjarráð var að samþykkja á þessum fundi
að það yrði farið og rætt við klúbbinn og það eru bara réttir aðilar sem verið að senda frá bænum. Það er framkvæmdastjóri bæjarins og lögmaður bæjarins, en auðvitað gera þeir ekki, þeir koma inn í bæjarráð með þær tillögur sem þeir hafa fram að færa og vonandi verða þar einhverja tillögur sem að fólk getur sameinast en það átt bara eftir að koma í ljós. En ég ætla ég vil bara benda fulltrúa meirihlutans bara á þetta einu sinni enn að sko það er ekkert að kalla meirihlutann til þess að koma í sameiginlega ábyrgð fyrir einhverju klúðri þegar að henda meirihlutanum. Meirihlutann ætti kannski íhuga það að hafa opnað dálítið meira samtalið á fulltrúa sem skipa minnihluta bæjarstjórnar Mosfellsbæjar. Og það er ljóst. Já, Ég má tala ofta sem ég er ofta í helveg. Ég má tala ofta sem ég er ofta í helveg. Það er þannig. Nei, ekki. skulum aðeins taka bara fundarlið. Hvað er að gerast? Það er komið fundar. Já, bitu.
Já, við hefjum þá fundan í og ég ætla að gefa hérna sjálfur mér orðið og á þetta eitt sem kom hér fram í umræðu hér áðan. Það var talað um það að fyrir bankastjóri Landsbankans væri formaður golfhús Mosfellsbæjar. Það er einfaldlega ekki rétt. Það mun aldrei hafa verið formaður golfhúsins, svo það sé bara áréttað hér og pantuð. Þetta er löng umræða en ég vil nú ennþá bjóða upp á það að menn taki til máls þetta 8. mál ef menn kjósa og hafa ennþá til þess rétt. Ef það er ekki þá lít ég svo á að umræðum þetta mál er lokið. Eitthvað sem bæjarfulltrúar að vera ræða hérna annað í þessari fundargerð. Fundurinn golfið. Þarna voru 10 mál. Svo verðist ekki vera, þá er þessi fundargerð lögð fram. Þetta er 5. og síðasta fundargerð bæjarráðs sem við ræðum hérna í kvöld. Þá er komið að síðustu fundargerðunum. Það er alla frá Sorpu þessu sinni. Þetta eru fundargerðir til kynningar eins og venjulega kallað. Það eru þessu tveir stjórnarfundir og síðan 2 eigendafundir. Við byrjum á fundargerð 408. Það var haldið hérna niður á Gylfaflöt 29. maí. Fundur nr. 408 hjá Sorpu byggðasamlagi. Einhver sem vil ræða eitthvað þar. Svo er ekki þá er þessi fundargerð lögð fram. Síðan kemur næsta fundargerð. Hún líka frá stjórn Sorpu. Það er fundur nr. 410. Árið að hlusta þá fundargerð. Engin guð þessi ljós, þá er hún lögð fram. Þá förum við eigendafund hérna, 2 eigendafundi. Svo fyrri var nr. 16. Eigendafundur í Sorpu byggðasamlagi. Árið að hlusta þá fundargerð og Valdimar það segir. Ekki fjárfestur. Valdimar Birgisson, gjörðu svo vel. Ég bara örstutt varandi þessa fundargerð, þetta er 16. fundar eigandafélags. Ég velti fyrir mér akkur þetta kemur inn þarna núna vegna þess að þessi fundur er sagður að fari fram í janúar. 14. janúar. Nú erum við heyrt af vandræðum með umferði á höfuðborgarsvæðinu en þetta tekur nú engu tali sko, akkur er best að svo seint. Ef við geta sendt fundargerðina með sorpbílnum. Já. Orðið er laust. Þetta sennilega verið bara talin einstaklega heppileg tímasetning. Ágætis ábending. Þetta er bara gleymst. En síðan kemur eigendafundurinn aftur, eða annar eigendafundur. Það styttra síðan Hamrahaldinn, hann var haldinn 8. júlí síðastliðinn, fundur nr. 17. Orðið er laust á þá fundargerð. Hafsteinn Pálsson er böðmálið. Já, forseti, að þetta er nú síðast á dagskrárliðurinn og hérna ég gera það á vana mínu þegar að ég kem á bæjarstjórnarfundi að ræða eitthvað Sorpu og nú hillir undir að gas- og jarðgerðarstöðin verði tekin í notkun. Það verður fljótlega á næsta ári og þar verða afurðir, annars vegar molta og hins vegar metan og það þarf að stíga stór skref og finna hugmyndir að nýtingu á gasinu til þess að ekki þurfum við að fjárfesta í stórum brenna. Og ég hvet alla til þess að leggjast á árarnar með byggðasamlaginu, bæði Sorpu og svo metan sem er félag í eigu Sorpu, að það verði fundin einhver nýting og sveitarfélögin verða að sýna ábyrgð í því að finna leiðir til þess að nýta þetta frekar heldur en að brenna þessu efni og það er bara óverjandi umhverfislega að þessu ágætu orkugjafa verði bara brennt engum til góðs. Hvet okkur öll til þess að leggjast á árarnar. Orðið er laust þessa fundargerð. Síðasta fundargerð kvöldsins.
Nú, það kveður svo enginn hljóðs, þá er umræðan lokið og hún er lögð fram. Þetta var síðasta fundargerð þessa fundar og næsti fundur verður haldinn í september. Framundan er bæjarhátíð Mosfellinga í Túnum heima. Ég verður náttúrulega aðra helgi eins og við vitum sjálfsagt öll og ég óska bæjarfulltrúum og öllum Mosfellingum bara góðar skemmtunar og njótum hátíðarinnar sem er innan seilingar. Og þetta var fundarsetun og segi fundi slitið.